Eh? Bo wee ni ka ba yɛn saya. A ma maŋ mili. Cha ya a n ka na ka na na a mori ta ta pam pam tolo. Zɔn ma nambɔ. Wama eh wama wama. So ka Alhaji nyɛ shɛli polo Wama lani ka ta a chana. lani. Eh kama a yɛn suspense. Eh, ne ne ka suspense e films nim ni. Masa Confirm nyɛli. Hali ŋun ma maŋ mili. wama Eh, tirinsi ni kani. Hali ŋun ma maŋ. Wama. Alhaji ma maŋ mili. To ta ne ke ya yɛtɔɣ shɛli. Eh eh bani wunti na ku yina currently. Masa aburo ma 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 mili kama ya di tu ni ka ti ʒini ka ti wuhiba sini yɛltɔɣa because bi bi niŋ la kan zoogi ni karimbaani bi ka ti tilendir maa n ka na kpaŋ so bi ka ti tilendir maa ho bi maa yan kana yaa naawuni to nyɛ hali ti ni ma bɛ ti ni biri maa puuni ka bi ni tooi wuhiba sini naawuni ka yɛra ba bi nachimba maa bi wanda a bɛ ba ni ban ŋuna ŋɔ ku bɔ ŋɔ ku niŋ ku nyɛ bihi ayi n daai di na ma a paɣasara zuɣu ka yi niŋdi maa Ti ya yaɣali. Ah, no no babu Ti ya yaɣali. to kuma Ti ya no na yaɣali. yɛra yaa wunti ŋɔ a yi bɔra nyin na ku yom kama lesi phone line n bɔhi kama yaa bin yuli ti na zani luɣu shɛli polo maa bin tooi wuhi ti film maa ni yɛn naa shɛli Ka bɔ ka yo phone line n bɔhi ni kama bin lihi binbila yɛlli n ti zani luɣu shɛli polo maa. A gba yo. You see? Saha maa yi paai ni yo phone line ka Wama. ka yɛl o phone Alhaji shɛm. Ka zaɣ yini. Sina. Ka zaɣ yini. Sina. Sina. Chɛ ka n yɛla. Chɛ Ayo ka zaɣ yini. Sina. Dama Alhaji lani n ka bɔri mahim chana. Nan kani Dama man la lani yɛtɔɣa maa yaɣaya. No can lani na can lani. Wama n yɛrimi yaa. Okay. A nyɛ guntii maa. Okay. Zɔmi nambɔɣu maa. Okay. Eh a nyɛ de bi ʒimi. Kama n ku tooi kali sininim gari pia. Lala. Ka ninsalinima na kari doli ti. Ni bi nya din yɛn naai shɛm. Okay. So suspense Naawuni zuɣu tuma zuɣu kamani Dagbaŋ zaa ti ni naari yɛltɔɣa. A ku tooi zaŋ tirinsi ni zaŋ niŋ Eh. ka ba sinima ni yɛn naai shɛm. O ku yi mazama ka bihi nyɛ ti bini maa puuni. Lala n-nyɛ. No man your phone line. O yɛ o mi yɛli ni o ku niŋ naa yɛn tooi ti ti baŋ. Ayi yi. Ŋwɛ. Sina. Sina. A yɛli phone line niriba call mi o mi yɛn Sina. ku ba shɛ yɛltɔɣa Sina. maa. Dama na ku yɛmiya. Sina. Bɔhigi maa nyɛmiya. Sina. Lani n ka o kpɛra. Bɔhigi maa to chaɣ lani. Bɔhigi maa nyɛmiya. Kaman gɔn yɛli shɛŋa yaa na di baŋgili maa kaman ʒiri ka o naŋ ma nimaani maa din ka yɛltɔɣa shɛli. Sina. Pahi suɣuli de sorry. Eh n ba pahi suɣuli. Eh n yɛlimiya zuŋɔ bɔhigu maa nyɛla bɔhi yindi. Story din sani ka bi Anasa al n ŋɔya ni this time like ka lan ŋmaa movie dabisili yinga eh ka movie maa ku nyɛ dabisili yinga 1 and 2 hali ka yuŋ ti zibi ka film maa mali understand binbila yɛlli. Dabisili yinga ka a zaŋ ŋmaa 1 and 2. Ni yɛli dabisili ya ka film maa piligi one day kamani from Aspassion zaŋ hali ni yuŋ ti yɛn naai eh yuŋ ti yɛn zibi. Ka yi nyɛ 1 and 2. Ka la ni wuhi shɛm maa like film maa piligi la eh kamani Aspassion. Aspassion film maa nyɛla day film 1 2 3 4. Di zaa bi da. You understand? Che kan ka like ti wuram kama ya. Ka baŋsim Indi ba. ka baŋsim bala. Eh, ka baŋsim nyɛ. Eh eh sina. Alhaji a bi tɛhi ni kama kɔhibu bɛ di ko ka chɛ movie quality. No, You movie understand? ya. So ya nka nka Anya nka. movie. And anya Anya, ai kama anya ŋɔnim zaa ka Anya di da. quality. Anya quality. Ti ʒe anya quality. Alhaji Chokodi o gba yɛli biɛla. Anya quality. Din pala a ni daagi o luhi. Tini movies maa zaa tini ma ma niŋ mahi movie shɛŋa maa zaa ban maŋmaŋ dihi taba ni di nyɛ quality a naanzu a bɔri mahi movies mali quality for northern movie industry Ka suspense be di ni. Yes. Ka storyline maa. Yes. I understand o ti make binyahari pam for industry maa puuni baa bi tibili n kpɛma bi bi wumda elders maa. I understand o so din tu ni ka bi zaŋ bolli maa sɔŋ tiŋ shɛm yaa ka ti pahi ba because like Bɛ ni biɛha ŋmiribu mini bi ŋɔ konko ke na to chɛ ka n kana Ndari fine shɛli lan kani. a ya movie a movie chɛni n tiri Shɛli lan kani. movie chɛni n tiri niriba ayi. Di sa ka a daa ŋmaagi ka di ka bi suspend li mi ka Chɛ ka n kana ŋun mi ŋɔ daa a ya suspend niriba ayi n lihiri movie To. ma so beni yaa hankali nim nyɛ tu so beni like o ni tooi ku nyɛ kaman kaman paɣa yaaŋa anasa o yaaŋa ka fɔli ti movie maa even hali so ni tooi nyɛ girl gbalipini ka fɔli ti movie maa n ka di zaŋ neen kara hijab dibila irin chinchin gubila Ka bi mini bi nya kaman ti daadiini mini kali maa dii bi saɣiti li. Din sani nyɛ ma ka adiini adiini zuɣu ka film yina a tooi ŋmaa film Ka kali maa fa. Ah, ma ka kali zuɣu ka ti ka ti kali n pili movie movie din pun beni mi shɛba taɣira n bala di nyɛla a ŋmaala movie a movie chani ni store nim pam n ŋmaala traditional movie ka di beni n ŋmaala musunsi film ka di beni n ŋmaala ŋɔ film ŋmaala story line nim maa bela different different but zaɣim yi be film puuni di ka problem shɛli for northern movie industry puuni di ka binshɛɣu bozuɣu ka di yɛn mali binshɛɣu Sini a mi understand ni yɛra shɛli zaɣim yi be film puuni a limli nya nya din chaŋ shɛm maa hali ti naa maa zaa wula n-nyɛ di hankali message maa ka a bɔra a A mi a gati ni ya shɛm maa. And okay fine, Dagbani film ban actor Dagbani films n nyɛ yoli o. So man Nigeria movie nim yusiri zaɣim garila ma mi yɛri lihiri li mi ka bɔɣi ni yɛli. Eh, yɛmaŋli ŋuna. So ma Ghanaian Bɛ zaŋdi movie binyɛr ma shɛŋa sɔri maa. zaŋ Ah, ka Muslim nim niŋ li maa. ah so ah Nigerian actors maa ka Muslim nim ba. Eh, Naawuni so ka n yɛra. man Nigerians gariti Muslim nima. Eh, no, ye ban niŋ li maa. No, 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 Ka Muslim Muslim nim bala. nim a ŋmali jiri. Eh, so ku bɛ Eh, no, eh. No, no, no. So ya sini. Ka Muslim nim nyɛ ba. Kaman mana kaman mana a bɔri. Ka Muslim nim nyɛ ba. You understand? In, kaman n n nyɛla n nyɛla lɛbira. Ba Muslim nim nyɛ ba. Understand? Like maybe la Yeah. movie kaman movie ka n yɛn ŋmaai. Understand? Kaman storyline maa chaŋ n-tu tu niri bɔri because man ninsal ku pili bini within jaɣimɛ tali bee ninvuɣ yɔn bee n-ŋɔ ŋɔ ending maa zaa din viɛli ti ma shɛba ka ku be bihi maa puuni ka be laa life Dole, so dole. and a nyɛ koya bɔri maa bini bi mi maa like n daa ŋmaarila movie maa yaa like ka mali aim one because time maa laa time maa yɛri daa malila girls donda ka ŋmaharila video nima Yeah, Ka di eh, din link daa trendira. understand ya bo so ka ŋmaai laa the same movie like ni n chɛ ka girls maa baŋ ya ka force n ku nyɛli na mini guy have sex ka a ŋmaari di foto boy maa ŋmaari li video ka zaɣ viɛlli nyɛli hankali din ka di wuhira ka mini so doya ka o ŋmaali di saha nyin daa nyin daa educate la niriba kama ŋmaali ya paani maa ni wunda niŋ shɛm you understand kama ŋmaali ya baŋsim bini malia to niŋli viɛnyɛla makɛti ni bɛ shɛm maa la ka pii ma nyin nyaɣa varisina n niŋ ba hɔ ka di bɛn gbahi ka sokam guui you understand like yo sokam daa guula yiŋ tini na bi bahi video maa o pictures ka tini bahi pictures konko ka ti bahi ka alashi seize power ka din nyɛ viri din nyɛ problem maa wumma din nyɛ film maa yibna de film maa yibna LDS maa daa ʒinimi gbaai kama maybe n zaŋ movie maa tiba ka bi lihi because bi zahimmi ni zaɣim zaɣim bɛ di puuni so ka yɛn zaɣim karili ka bɛ ni yɛn zaŋ film maa na ti tiba ka bi lihi I mean I mean one problem Mami ti industry maa malila binshɛɣu sometimes di bemi so ku bɛri ni ka o zaŋ o nimbihi lihi film ka di bi da tim you understand lala so di da no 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 aya di bɛ ni shɛb di ŋmɛri na gba bɛ ni shɛb bi kɔhila din ka bi lihi saɣim maa movie maa no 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 like ma daa dami daa dami alaji mi ni bi da Alhaji ma n sister a kɔhili pam ma sister yɛli ma fine so ni tooi lihi film n ku zaŋ o ninsali Alhaji maa bi lahi kɔhiri film a yi ʒiya n kɔhira yes so ya ya ŋɔ ya bi puuni so daa niŋ to ku lihi film ka di bi ku bukaata ka bi ku gbɛlli understand ya bo so ya ka bi gbaani kama maybe like di tuli bi lihi film maa ka fine ka n kɔpi film maa zaŋ ti labi zuɣu yoo zaŋ chaŋ ka bi ti lihi film maa ka labi zuɣu kooli Alhaji BBC Naawuni zom o niŋ Amin. So ka bi yɛli ya eh Alhaji BBC yɛli labi zuɣu ni kaman ya like eh Ahmed Adam na bi kana. General general ma ni general ma mali ma No na bi kana. Bin daa zaŋ message shɛli ti ma ba. Naawuni yɛli shɛŋa zaa. Na Alhaji Ahmed Adam na bi kana. Zimbo na bi kana. Understand so ka di nyɛla ka hali LDS maa puuni so niriba ayi ku lihili. bee niriba ata yi kuli di ka ku ka Di saɣaya. di saɣaya but why ka bi zaya ni shee bi zaa yuli shee ka bi zaya ni shee bi zaa lihili ka ti zaa daa yuli yes of course Ba ba So na ya, ko diɛli maa, kan ma- go ba je daa ya yuli, ah. kan go ba je bi lihi maa kan go ba je and and ka film maa mi train di chana n mi shini ka di train ti naai di bi Di lahi n da, di bi lahi n da. so ka n go ba je ka ya yi bi yi lihiri film maa ni yihili na o ka bi shini ka n yihili na so ka bɛ ni karim baani ka n niŋ maa Ni karimbaani. Yes, ni karimbaani ka n niŋ maa ka bɛ ni sɔri ka bɛ gbaai maa mi like bɛ yɛn sabotage film. Yes, yes, yes. Bɛ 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 mala daa maa daba ayi ni bɛ gbaai li. Bɛ ku gbaagi a ʒi jumai. Oh la. Ka gbaai saɣiri n-gɔŋ. N gbaari a zaa zaŋ suma ka gbaagi abinchi. Ah, eh. Bɛ kula Bɛ kula industry. film maa. So bɛ ni niŋ la yaa. So bɛ ni gbaai li, bɛ ni gbaai li naai. Ka understand eh o. So o ʒimi ka n sister ti call ma. A ʒi jumai. N tizodoo. N ŋɔ nyɛla ŋɔ ka nyɛ ŋɔ mali lala mali zaŋ tiba ka o niŋ ni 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 niŋ kukoli n ba you understand ka di ʒɛya ni bi baŋ ni sori ni sori biri sori kɔhi film so ka n kuna n ti dolli n dolli n dolli n dolli ka bi ti release ni bi di kɔhi ma understand yo ka a lahi tiba tibili ni bi kɔhi ma ka di lahi pili kɔhibu ka yɛltɔɣa bibihi yina n shee n lahi du radio zuɣu ti tim sandaani. Ka paya Ni niŋ ŋuni? Ni niŋ elders maa just because of film maa ni yi maa na. Alhaji ni Alhaji ni daa ni o mi ni o daa bi mi di yɛla. Yes, o yɛn ni o bi ŋuni n bi mi maa ba lala n daa nyɛli hali ka di ti zaya gba wumma hali ka di ti zaya gba ni n sabi apology letter ka di zaya kaman n sabi ti Northern film ka sabi ti elders ka sabi ti Simli. Simli. Yes. Simli nim da lala ka bi daa yɛli ma. Yes, understand ya ni n sabi ti Simli. So Alhaji pa wumla yɛltɔɣa shɛli o ni bi mi di yɛla. Yes, understand ya so ka di nyɛla la bozuɣu ka yɛn sabi ti Simli because i yɛn ni n sabi ti elders ka sabi ti Northern film. Din ŋuna dina mali hankali. Ansa, ba ka ni sabiti simli gba ya. Ni simli na role bɔɣa ti player di puuni. Yes. Dama wa yi yin daa deego video ma tini daa bin yɛ. Yes. Ha darsi Understand? shɛli bin deeli gba tini bin yɛli gba. So di zuɣu ka yɛ Zaa gba bi o. di zuɣu ka yɛ kama yaa like sɔŋɔ bela ti industry maa puuni yaa ka di nyɛ ninvuɣu shɛba jelinsi pahila di puuni. So jelinsi mi yi ti zooi binshɛɣu puuni di malila barina zaŋ ti niriba. Understand? So ti yi di zaaha ka kana and this time kama problem karili ku be northern movie industry maa puuni ka di tu ni kama ninkura maa di zaŋ bi kpalim zuya n gbaɣali taba. Ka di nyɛla ban ninkura maa n chɛ ka di beni ŋɔ bee nim zaɣ pola ŋɔ n chɛ ka di beni maa. Ah, ah, yi ti zaɣ polo yi gbaai ka yina bee ni di bee niŋ. You understand? So pumpɔŋɔ yaa la problem maa ni nyɛ shɛm yaa like ninkura maa Ah, lema ka bɔri mi yaa bɔɣu yi mini gba ka zaŋ ka bɛ ni ku niŋ. A bɔri o la. Binyahari pam ka ti gbaai ka yi Dini wa ku ku zaŋ zaɣ yinga sɔŋ. Binyahari pam. Di sani. Eh? Ah, binyahari pam. Eh, eh, ku yi pi zaɣ yinga gbaai yɛli. Ni yaa yɛli ni chaŋ ban. Hali ti ku ʒiya o. To nyama hali ti ku ʒiya o. Man nyɛla bin kooli la alahaji. Nyama hali ti ku ʒiya o. Bin kooli ba maa. A nyɛ bin yɛri shɛm. Hali ti ku ʒiya o. Niriba bi tu ni mini a bɔri maa n ʒiya n ŋmɛri naŋgban kpeeni. Ŋɔ yɛla. Kan yɛli maa ka naŋgban kpeeni ka naŋgban kpeeni. Sokam express. A yɛ ti ʒiya o. Baŋsim niŋdi. Yɔ ku yɛli ma yaa one zaɣ yini di kani bi nam la yɛtɔɣa shɛŋa ka di mali ba na ni. Alaji n namdi wula. Eh ah to eh kama a nam yɛli shɛm. Niri yɛn piligi yɛtɔɣa n di yɛli kama Ah, niri yɛn piligi yɛtɔɣa n di yɛli kama yɛ yaa maa dirila shɛba ka bi diri shɛba. Eh Di mini jila ŋuni. Actors maa ma ti ti. Niri jila ŋuna. Eh ka bi di ŋuni ma ti kan yɛli ma ŋun Ka di labzɔrɔ. Eh? Ka di labzɔrɔ. Eh, Because ka bi di labzɔrɔ ŋuni. yɛn release o film ka yɛn o release la film maa. Ka bi di ŋuni. Fine. Eh? Bɛ bi yɛn no di Ka lan di Fofana o gba beni. Like Bɛ bi yɛn Ma mi Fofana. Bɛ bi Yes, yɛn ka no di o gba. release. Fine. Chɛ ka n kana. Ba ka so ŋun lee ku yiɣisi Sunday n chaŋ ti kariba yihi nɔ drafin ka gbaai noli maa kpa ka so actor kam ko n-yiɣisi o ni o yɛli. Ka o ku yiɣisi n kari kpamba maa. N ku kari so kam last Sunday so daa bi chaŋ meeting n kari bi zaa yihi ka gbaai noli maa kpari ka so kam ni o yɛli ba yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛla including Ka nyɛ o yaa ʒiya body gas bee wula Ah, bee tim ka o daa zaŋ chaŋ. Yes, di zuɣu ka ti yɛli ni kaman yaa like yɛ bi kpam maa bi favor la shɛba ka bi favor shɛba bee daa nyɛla a bɔri maa bee kaman so n chaŋ ti kpari maa yi daa naan wumdi damli zuŋɔ fine ka daa din tooi sɔŋ industry. Di ku tooi. Wula ka yɛn Tooi sɔŋ kpari industry. wula ka yɛn kpari dundoli wula ka bɛ yɛn kpari li. Understand ya bo so lala ka bi be so ban mi niŋ laa bini yaa nɔya yaa hali a ka ti la ban ka yusi industry puuni ban bɛ nyaŋ so kam hali ban na ʒiŋ maa bi zuɣu film. Ka yɛ ka yɛ kuri niriba films. Yes understand ya bo so yaa bɛ ti yɛri lala binyahari maa yaa ban maŋmaŋ simo taajiri ka kpam maa shɛba bɛ nya ka O so shɛba ku bɛni ban bi ŋmaara ka bi zɔri ba. Bɛ bi ŋmaara i yɛn ŋmaagi ka bi tuhiri li. A yɛ LS maa yaa eh LS maa niriba fo konko mali hankali ban kpahi maa zaa niŋla eh bini. Bɛ niriba ala n-nyɛ ba ka niriba fo ko ti tumda. Eh? Bɛ niriba ala n-nyɛ ba kpamba maa bɛ niriba ala ka niriba fo ko ti Yan wa mali yɛ hankali. LS maa puuni shɛli yɛ niriba fo Din ka yɛ niriba ala n-nyɛ ba ka ti nya niriba fo konko mali hankali bɛ puuni. Alaji alaji mi ba pam. Alaji mi ba ma bani yɛ LS maa. Understand? So ti yɛri ba lala maa yaa like ka naŋgban kpeeni n nyɛli and ka binshɛɣu n nyɛli ti yɛri ba mi kaman yaa saha yi kpaana ka bihi dɔɣi bihi ka bihi maa ti zoora ka ŋmaari mi niri ku tooi ŋmaai film 1 ka di hiti n ŋmaai film 2 ka di hiti n ŋmaai film 3 ka di hiti still ka yi na lihiri ʒɛmdi o talent din bi chaŋ understand ya so ka ti yɛri ba yaa like ninsal n kani Naawuni zuɣu ka yɛn du zuɣusaa ka bi sheena di ninsal n kani binshɛɣu kam di ku pɔhi yes vaai ku so yaa ti yɛri ba kaman yaa like kpamba maa. Ninkura maa shɛba understand it's time ka yi pa pahi suɣulo bihi maa yi zaŋ bi ideas nim ka deera ka yi deeli zaŋ tum tuma hali so tooi zaŋ a mini yɛli ba lala Bɛ bi zaŋ ideas na ti yɛli ba la pa bushɛm Bɛ bi zaŋ ideas ne bi zaŋ na Alhaji ti zaŋ ni na din din saŋ ni ma ma bɛ ma ni yes din nyɛla a bi mimi then a bi mimi hali president Jeli nim zaa ti zaŋ ti zaŋ yɛltɔɣa chaŋ ti paai paaba ya bi niŋ ka bi kɔŋ niŋbu understand eh bo eh senior so di zuɣu ka ti yɛri ba yaa kaman yaa like bi dim suɣulo bi dim suɣulo for industry maa puuni ti young guys maa ban kanna ka mali talent ka mali talent maa yaa bi mimi ba so bi pahi suɣulo bi zaŋ bi hankali lihi ba a ku dɔɣi bihi ka bi so ku mali ŋmariga ka chana ka o ŋmariga viɛla a mi dole din ŋuna a ku nyɛ a ku yɛn nyɛli mi n chin chana So man kpahimi ti paai stage shɛli yaa ka di nyɛla kaman ban din daa pun viɛli saha shɛli maa ban zaŋli n ku daanfaani kaman ban zaŋli mɛ yiya ka zaŋli chaŋ maka nima no ka alaji o maka alaji ko nyɛ actor ka chaŋ maka alaji ban zaŋli chaŋ maka nima batir ka pa nyɛla alaji so yaa like ban ban pa zaŋla industry maa kaman n niŋ anfaani tiba ti ban kpalim kani maa na so ka bi niŋdi ti zamba ni ti gba di survive so lala ka man lihi ba. Man lihi ni bi tuhiri tim ni ti bi je ni ti survive. Alhaji Abba, bozo ka ti lan ka. Ne nim dila anfaani naari ka yɛli ni bi lahi. Yes. Ma ti na biɛhi di puuni. Tin bɛ di puuni maa chɛmiya ka Aboroma nim ba understand di binyɛri shɛŋa pam suɣulo. Ala a current movie nyɛla ni sani. A current movie nyɛla ni sani. Wuntia mani ka nyɛla ya maa kaman kaman suspense zaa ni doli shɛli nyaanga. La. Ege currently. Aboroma a bi yuli. No, ai nya kama yi. Ana a bi yuli. To yi yuna nimaani tana yɛn ni bɔhi nim maa. Ti di lihiri dini. Kaman ti films maa. No, n bi chɛ yɛn bi lihiri a film. Understand? Ko bɛ maa wuntia n kana wuntia ŋɔ nyɛ ti na yoli yi chana. Fine. Din kaman yɛla yaa yɛ yɛ maŋli kaman diribi tu ni man n kana ti ʒini kpɛ ŋɔ ni ti yɛli yɛltɔɣa ŋɔ niri mini a bɔri maa yɛn sɔŋli shɛm ka nyɛri neesim domi basit ŋun daa yɛri maa a bi nyɛri ni neesim di daa mali ni neesim n gari a bɔri maa ŋun ni sɔŋli shɛm ŋɔ a bɔri maa ŋun chaŋ ti kpuɣi sɔŋ personal binyɛri shɛŋa na ti yɛra gomi mi tinim ŋɔ n de n seviro industry maa puuni in terms of lala yɛltɔɣa yoya shɛŋa gongo nim la a yo ina ŋɔ nyɛ ban seviro o no hali o ma o yɛ no mi la pansolo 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 din kana nyɛ yuli ka di viɛli maa a yɛ ni yɛltɔɣa yoli yɛltɔɣa yoya shɛŋa niŋ ma kaman irin yɛ actor shɛm ni binyɛra la kam okay okay ai ma tin ʒiya shɛŋa ŋɔ ti malila topic a bɔri maa okay. so ti yɛri ti chɛ ka di based on la topic maa okay. ti topic maa nyɛmiya mm. yi mana mm-hmm. yi zamini kaman ba bi tiriya soli ke ne ni operate ya kaman gɛlɛ ni ka industry maa zooi ŋɔ bi bɔri binyɛri shɛŋa ŋɔ ka ti mi yuliya yutu ŋɔ yin targetiri shɛli maa nyɛmi kaman yin daa zaŋ shɛli na ka di damni wuhiri ni kaman ti Alhaji youth youth maa bi dan dari video maa. Mari nyɛ movie. Din nyɛ ti problem maa. Youth maa dari video. Mari nyɛ din nyɛ din nyɛ kama like. Ʒe ma ʒe yɛ. Ala ala. Ʒe tiŋa. Alhaji ma ma mini ti ti youth ŋɔ kama ti underground ti ti actors ban bɔŋɔ ni ma o Alhaji ma ma mini ti ŋmahi films gariba. A ba fa Alhaji ni Zimbo ŋun la ŋmahiri movie. Mari ka yɛrɛ maa di bi tu ni ti. So ban bi ŋmahiri maa mi kuri video nim maa. N le Alhaji le ni kama ti bi tahiri bini kanna ka n le bɔ kama currently ti ku be kama ala. Ti ni mini ba ba ni ŋmahiri movies. Yani nachim ŋɔ pa mali movies gari bɛ bi lahi ŋmahira. Yes. So Alhaji mini Zimbo ko n-pa ŋmahira. Yes. Ni niriba biɛlifu ŋɔ n-kpalim pahi ŋmahira. Problem maa ni nyɛ shɛli Understand yaa. Bɔ zuɣu ka yi niŋ ka bi lahi niŋda? Ka nyɛ ka nyɛ leaders. No, eh? Bɔ zuɣu ka ti niŋ wula? Bɔ zuɣu ka yi bi lahi ŋmahira ka na nyɛ leaders. No, ti ŋmahira. Ah, ma di ko bɔhima maa yaa ni di zaŋ li nyɛ n current movie. Yeah. Ka n yɛl o yaa, yɛ wuntia lala gunti maa di duɣu bara pam ka bɔri maa ŋun tina ʒiya niŋdi ka o bi mɛri yɛtɔɣa ŋɔ maa kama gbandi yɛ shɛm o ka di nyɛmi an kanna Abormam chɛ ka sambani bi ti tila message na ne yɛlimi yim yim ka bi di yɛli daanfaani because an yɛri pam shɛm ŋɔ maa a yi deegi ka a yɛli na a gba yi chaŋ yɛli maa yɛli de chaŋ yɛli dini a ni din sani lɛ yɛ ti current movie ka n yɛli yaa yɛ wuntia tira yɛli part 1 and 2 na ka di duɣu bara pam to ka ti yihi lala 3 and 4 maa ni currently gbandi nyɛ shɛm o ka wariya ni ti movies di ka di ka suspense ka ya ya yo ka bini ŋɔ bin yɛn ti nim ŋɔ ti na nyɛ number one movie ka di mali suspense ka a boli a movie shɛli din na bɛni gba Bi source maa mini ti source ŋɔ with suspense basis Naawuni zuɣu a ni nya ka ti dini maa nyɛla extraordinary. Ti film kam balee mali ni niŋdi shɛŋa. Tuhuma di zuɣu ni chɛ kaman ni yɛli maybe a bɔri maa ni yɛra wo target bɛ luɣ shɛli polo di tu na a gba zaa O yɛli o yɛli o yɛli o yɛli ni ni Isa yiko. But kaman di zuɣu ba ŋun daa yɛli ni bi bɔri ni man mini ba ʒini because ka ti ni ŋɔ nyɛ bi target because ti na bɛ system maa puuni pam ni yaa. Ni yaa. Wuyi o yɛli naa mini zimbo ihi ti na bɛ di ni a ni yaa ka to ku liɣiri kaman 2500 n na ku create yila konko sin n niŋ ti sinii puuni film ni soundtrack bi ku tooi buɣisili bi ku tooi niŋli soundtrack konko Alhaji ti ti niŋda ah dinsan dinsan labisoro niŋ shɛli dinsan labisoro niŋ shɛli kula current labisoro niŋ shɛli di yina Eh, di yina. din ŋɔ dina tini ko ko pirima no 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 o niŋmi o gban a yɛ bɛ n kana na bi naai bandi nyɛ shɛm o eh kama tini na niŋla effective to lili mali naawuni zuɣu ka yɛn yɛra maa hali kama man daa niŋ effective yila puuni naawuni zuɣu hali zuɣu n di yɛn dira dini la nyɛli dole no a bi bilibila because a ma mali a fans man fans base a ba ka bi galisi pam including aboroma nim ŋɔ zaa a fans ma a gala nim zaa bɛla man fans o gala nim zaa bɛla man fans bɛla zaa bɛla man fans a gba yo to zuɣu di nyɛmiya ti ni bɛ di puuni ŋɔ maa di tum ni aboroma nim Bi doliya. Bi ma bi ma. N doliya. N bɔhim because bana bi bɔhim. Alaji ti bɔhim ya. Aa yi bi bɔhinda. Ala ti bi bɔhim. Man yi bi bɔhinda. Ti bi bɔhim. Aya. Man ku ŋmaa movie. Eh. Ka di ku nyɛ kaman ti niriba akon ko bɛ movie. Eh. So yo dina ʒin bɛni. Wuma problem maa ni nyɛ shɛm yaa. A ko min niŋli. No story maa ni nyɛ So, shɛm. yi bi bɔhinda. Wuma story Ina maa ko yaa. nala. Story maa story maa ni nyɛ shɛm. A ma ti yuli la story nim pam. Ya. Lala story nima ti yuli ti nyɛli pam. Isa nyɛma kaman movie tini ni diri binshɛɣu ni m-bala beginning kaman zuɣu gari almost kaman let's say 28 years. Yes, To zuɣu ti bi niŋdi experience maa yaɣi. Kaman research maa biɛɣu kam ti bela di puuni. Okay. Lala movie ka lahiʒibi n-nyɛli. Lahiʒibi n-nyɛli. Di beni pam no di beni ka ti nyari li and bɛ ni niŋli shɛm maa gba Masad dini mali suspense dabiɛm n gari nyina niŋdi shɛŋa ŋɔ. Ui, Alhaji. No, no, no. To ma. Isa gba go. So adin maa, eh? A ti nyɛli, a ti yɛm na kpaŋ ma. Alhaji i bi nyɛli. Bi ka hari nyɛla ma na. Wuma, ah, ma je yɛm ya. Ya kpaŋ ma. Lala movies, tin to niŋ nyɛma tin daa niŋ movies. Niriba pam daa yɛri ti mi ya ni ti ku tooi niŋ traditional movies. Laa ka bi daa yɛri ya. Ni traditional movies yaa ni ti ku tooi niŋli masa ka ti bɛni ti niŋ ba suhugarigu mastermind n daa create li sɔŋ shɛm maa suhugarigu maa daa zo ka n yɛra maa Okay. Masa a bɔri maa ŋun ma mi baŋsim shɛli ti ni ni ʒiri movie puuni because ŋun ma ma zaŋ o movie na ka ti zaŋ o sɔŋ ka yɛl o yaa ŋun bibi story n bala maa ka bɔra ti li mali sɔŋ n niŋli ka o maŋmaŋ give up ka o believe ka film maa ku da almost 8 good years o la movie maa Naawuni zuɣu ka n yɛra ka nyɛ mali mi niŋ o eh ŋun maŋmaŋ mi ye so problem maa ka ti ni misali ba ka bi mɛsi ŋɔ di tu ni bi na doli ya bɔhim paa kama n yɛra di tum na no kama Ma ma ba ti bɔhim ya. kpan solo o so Alhaji ma ma mi ni ti ban ni nyɛ shɛm bi baŋ naai wuma Ti ku baŋ ya. ihihi Ma ba bi mi mi ba bi mi gba baŋsim din baŋsim din ka bɔhim naai. To wuma To amma Alhaji ma ma mi ni ti mali baŋsim. zoya eh Alhaji ka ti yi nimaani yaa afa wum bimbirili masa sinii di tun ti bɔhindili viɛnyɛliŋga ka chɛ ti ʒiya kaman pɔhim zuɣu n-nyɛ babababababa ti chɛli tin ya yaa Wum bimbirili yaa ti chɛli tin ya Wum bimbirili ni gbaŋ lan ya din sani make waves. Wum bimbirili ni gbaŋ lan ya. Bɔhim bankɔri maa a gbaŋ lan ya wum din mi bela binshɛɣu ni. Ayo wum bimbirili ni gbaŋ lan ya so mali yɛra maa. Di mi bela ne binshɛɣu ni. Naanzu hali college ku tooi kɔrina part 3 ka ka bɛ n ku paai 10 ka bi mi gbaŋ lan ya. To Di wuma ka ti yɛra maa. No di yi ti nyɛ wum bimbirili maa. Bɛ gbaŋ lan ya. Ai la ilaha illallah. Dini yɛ dan gari di kpee. A bɔhim maa films maa naanzu di bi dara. A bɔzo ka di bi da. Ah, bɔzo ka di bi da. Ne labiri la ne labiri ne jɛ yɛ. Hali ŋɔ gba di bɛ yes sometimes like like tile yɛrɛ ma ya like all the yɛrɛ ma ka yo wum bimbirili ni gbaŋ lan ya din Wuma. make waves kama dini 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 mali ya bee dini hiti. Ka ti yi nimaani yaa n niŋ the blockbuster din nyɛ zibsim maa kaman ka afa ka ninsalnim di tabili kaman binyɛrisi ni bina ʒinyɛri kpee. Ayo. Eh, di ka niŋ gba kpɛni shɛli no n yɛri traditionally yɛn niriba daa yɛri ni ti ku tooi niŋ traditional movie shɛŋa kamani ninvuɣu yino niŋ sinii din ŋuni yaa ti n sabili 100 times zimsim zimsim ni naa garinga a mi sa kali movie no o yɛ kali movie so kama zimsim ni naa garinga din sani nyɛli a yɛ jɔŋɔ din ŋuni yaa nyimma mini a ku tooi zaŋ binyɛra maa maɣasi ti ni jina ŋɔ shɛba jina kiini zaŋ maɣasi ti ni guya chaŋ ka alaji ba ti le yɛra mi a so movie a ni problem ŋɔ kaman suspend nima suspense ban niŋ suspend nim niŋ bi movie puuni to ma ni yɛra maa yaa man film shɛli n kani naɣigu zuɣu ka di pa ni suspense la man na ka di film la la naɣigu zuɣu ka n yɛra maa man na ka sinii eh afa ka di pa ni kaman lɛsɛ di nyɛla suspense man ni mi shɛli n bala la naɣigu zuɣu ka n yɛra maa la man ni mi shɛli n bala kaman suspense eh din kama mi din kama bɔhim so sa so to mili gara to no to to mili gara ma to suspense nim maa ka ti mi bɔhim wama so dini ka ti mali nahandi ba ka bi yɛri maa wama ko mi ya ni so ku to niŋli to lala lala lahani ti maa wama yɛn ŋɔ alaji ma maa mi ni di nyɛ suspense naa zuɣu a bɔri maa ni mi suspense n pun naa ba mi mi la a mi la ma mi bɔ ma bi yuna films maa bi kari suspense ma kari nyɛ suspense aba alaji suspense a hankali zo shɛŋa bɛni ya surprise nima si bɛ mi sini yɛtɔɣa kama ti mali surprise ka chɛ suspense surprise nim ka ban niŋ niŋdi bi movie nim maa ka booni li suspense nim maa a gba bɛ o a nyɛ kama ti yɛra maa ma mi mi sini story sabbu shee kama din mali suspense naɣa zuɣu ka n yɛra maa so ban pili shɛŋa mani niŋ maa zaa alaji abasi abasi chana basi chana suspense nim bɛri ni maa bee chɛ ka no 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 surprise ka basi surprise nim bɛri maa basi amaraba basi amaraba karibewula ka a monitor ti bini maa n bi tooi monitor n kuyisimi ka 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 so n monitor li biɛla alaji amara yɛltɔɣa maa ko ka n na wum bɛ ni wum o yɛltɔɣa maa a bɔri maa ni na bɔhi bɔhi shɛri maa kamaa suspense bɛ ti movie maa ni bee suspense kani maa alaji ni yɛn suspense kan maa le eh surprise me suspense ye surprise no ki no eh ma ma re nyam ya ten niŋ le shɛm ta na bɔha bɔri maa ten niŋ shɛm maa ten kama movie ten niŋ ten niŋ dabisi biɛɣu maa shɛm maa maa mi di guumi yaɣi alaji ni nyabu zuɣu o kɔŋ la nyabu a ba ni shɛm so ten niŋ ba shɛm maa yaa ŋun ku tooi nyɛli o tooi o nyɛli di tahila like o suspense maa o di tahila maybe de asarachi ni mini de irin o yɛn ni zimsim irin la Eh, 96 suspense maa eh, so me a niŋ binshaɣu ka di ka di yaa gu yaɣa o nyabu zuɣu o bɛ nyɛ ŋun ni surprise ba ko a o ti nyɛ bi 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 fun gari Di gu eh, gari. so to din ka ti yɛri maa ka ti target n bala Eh, no, so that's to yɛlimiya o jamiya ma se ni bɔri basi ti gari maa to ta ya yi tɔ ka ne ko bɔhi ba a bɔri maa bɛ mi the difference between suspense and surprise la okay bɔri nyɛ surprise movie diba diba ya this difference n nyɛli difference ah man niŋdi bini film puuni eh ka bi mi li eh bɔri nyɛ surprise movie puuni ŋɔya cɛ ka cɛ ka cɛ ka ŋɔya basi ɛ parce que yi mi dɔ ti ka ti wuya ninkuru ŋɔ tibili surprise ya eh cɛ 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 n Alhaji ye fɔma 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 nyɛ surprise nyɛ different movie Eh, so Alhaji Alhaji surprise mani n nyɛ host Alhaji so ka nyɛ nyɛ host okay okay di so ɛɛ ti yɛn ni shɛm n bɔri na a mini ɛɛ a bɔri maa i pahi so ka baasi kpɛna no chat baasi lapti topic baasi maa ti puuni topic maa nyɛmiya Naam. ne i zami ni kama bi chɛli ban ninkura maa chɛli ti nya ko bi bi tiriya soli ka i tooi explode movie maa din tu ni di chaŋ shɛm Yeah. ko mi ya ne ka binshaɣu din yɛn wuhiri ni kama yaa bi tim ya soli ka i tooi ne ka baŋsim shɛli din yɛn pahiri ni Eh, di ko pa zaɣima yɛltɔɣa ni zaɣima konko ka i niŋda ni bi paɣa bi shihiri biɛha ka yihiri bin kara bahira ni di konko eh, di piribi o daa sɔɔ n ŋɔya eh, bi zaŋlimi leei hujja to Bi zaŋlimi leei hujja ka n daa yɛri yɛltɔɣa shɛli yaa ka maa bi niŋla film maa ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli excuse me eh, ti ba ni n-nyɛ ba ka bi be dinni n ti paai shɛli a bɔri ni a je eh, a bɔri ni a je bi mi film ka ti ni ʒi time shɛli ŋɔ a bɔri bee a je bini kpalim niŋdi shɛli maa is out of coverage area. Oh, the kara outmoded. Kara alan call gba di ani number maa kani. Because problem. But update nyaŋli. But the problem maa ni nyɛ shɛli n bala. Kama ya kama ya ka n daa bɔhi ya. Dama eh dama ni kana dini nya. Misali mali niŋ film na ʒini dan nyaŋ a bɔri maa film hali once. An kana ni kana n ti sɔŋ a di ethics maa ka a nyɛli. O bo amel alaji mi yɛli na bɔri maa video ni o movie ni bi dara. Bi dara. A to chɛ an kana wa. O yɛli n ti ka ti A ti niŋ kɔhi. Eh, ni kɔhira. Eh, boy eh zama. Zama boy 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 wuhi ni alaji amari film darigara a bɔri maa. To. Ah, bombo we. Di eh di boy wuhi ka da ka ka yɛltɔɣa boy wuhi ŋɔ because yɛltɔɣa boy wuhi ŋɔ gba yi ku bɔri n ʒiya kpɛ ka ya yɛli da. Ma bɔri ni di ti sɔŋdi ti sɔŋ ti sɔŋdi ti sɔŋdi line maa ya ka Eh, ka di niŋ so na sɔŋ ka di dɔni. Eh, so ni ya yɛ bini maa n daa tila example shɛli kama asa ti n ʒiya ŋɔ a yɛn yɛli ni kama eh, jaɣami tali bi viɛla bee ti yɛli ni ka jaɣami tali kama eh, night market paɣa maa bin kɔhiri bi maŋ maa di bi viɛla di bi niŋ ŋɔ di bi niŋ a yɛn niŋ movie about it it's very good ka ti yɛ ka afa nim tuhiri ka authorities tuhiri so a yɛn niŋli film wula ka a yɛn portray yili a bɔri ni a je eh? a bɔri ni a je shee a portray eh, last skirt ŋmaa maa film maa ni Yeah. eh, at the end ya ka yɛ o ni di bi viɛla to din ka bi hankali ka ti yɛ bi bi lahi nyɛrili maa a bɛ ba ka yɛli a yɛ kama i yɛ ni i bi nyɛrili maa gba i bi saɣami ti ti zuɣu binshɛɣu din bɛ film maa ni ka a yɛli ni di kani maa eh, hali a kpaɣa moto gba di pa shɛli di ni yɛn ʒi a luhi palli zuɣu din soli bu 20 times yɛn bɛla palli maa zuɣu chɛna bɛ di ti bɛ film ni a baŋ ni ya shɛli film maa yaa ka niriba yɛra yi yɛn making yɛltɔɣa short n bi daŋ ka niriba yɛra binshaɣu kama bin yɛra Alhaji Amar niŋ shɛli convince ba a ti ku nya ka so ka o ni yi films maa yi niŋdi shɛm maa di bi viɛla bihi yuundi li mi to a nyɛ yɛltɔɣa shɛli to dini n zabiri ma so yi ti ku yɛli n suɣulo zaa naari A suɣulo naari mi. Eh, because so yɛn kɔŋ la so so ko yɛn so ko yɛn dila wahala n dɔɣi bihi ka bi gbubi bi nyiŋɔ ka o ŋma ʒiri pa actors Oh lala. Yes, ka actor responsibility n nyɛli. Film kam rate mi. Film kam Bɛ n niŋ baŋ ka ya ka sabi The rate first time shɛli. ka a chaŋ ti da film ya nyini yɛn analyse li ka a bihi naan yuli. N yuli la nyɛli. N baŋ o eh ni niri kam ŋun paai 25 years bee 18 years eh o yaa yaɣi ni o lan yuli film ka di saɣim o. N lala nyɛli. A mi a baŋ na shɛli ka film mali ya film mali soli ni di ti a soli ya ka a a yuuni film maa ya ka di yihi a suhu saɣingu ka a yuuni film maa ya ka di vugi a miri Naawuni. Film lan ti a soli ni a yuli li ka di suhu ka di chɛ ka ba ka a shɛhi kara ka a suhu kpe a paɣa ni. A paɣa ni, It's part of movie. So nyin ŋun yɛn yuli film maa di malila movie maa bɛ ni yɛn rate li paai shɛli bee niŋ movie for adults ka a chɛ a bihi bahi you do a a a a A bahi bi ka a control family ba, ni. A nyin din ku mimi ka a di chaŋ film palibu yi yina ka a daŋ kuli ti n zaŋ niŋ na ka ni o film maa wo mini n bihi n ku ʒiya yuundi ya a bi nyin maa bi mi a bihi maa yɛla bi yɛla mi ya ni a chɛ ka a zaɣa bɛ a bihi maa ni Lala ka a nyɛ. bɔhim film pɔi ka naan yuli film kam rate mi o bi paai 18 years o di yuli So i sabirila laa niŋda? yes di bɛni Yi niŋ la yi sabiri mi? di ku rate mi ka film Oh, pɔi okay. zaɣa ka bi rate li this content you are about to watch Ah, din ŋuna Kpɛŋ ŋɔ- di kpɛŋ ŋɔ- ban darili pam maa ni bi chaŋ shikuru maa so thank bi you mi li. kpɛŋ ŋɔ ban ban yuundi li pam nyaŋ gba yaa ŋun ku zaŋ film niŋ o yɛn ni numbers ka fɔhi li ka di chaŋ ti na Eh, so o bi yɛn lihi karim li. Eh, o bi- o bi- hali di naagi o bi karinda din mi yɛn di a fiila ka a baŋ yaa filin shɛli ni yɛn So Alhaji niŋ gba niŋdi li niŋdi bi video maa. Ah, mi- ma bi- bi- to din ka bi nini bi neema bi mi ni filin shɛli a tooi niŋli ka reeti li a reeti li na ka a naan chɛ so ban ku tahala Alhaji ni bi niŋdi reeti maa ni da. nyɛ reeti ni filin so ban bi mi ni a yi niŋ filin a yɛn waligila ba a yɛn malila targeted customer filin Eh, kom kom malila yes. ka filin ŋɔ ka a mali di target Yes. din chɛni shɛli n bɔŋɔ yaɣali ŋɔ ni Hali ka Ghana niŋ TV filin nim ŋɔ zaa bi ku yɛn niŋ shee bi sabi. shee bi reeti filin Mm, maa ka yɛ filin maa Ɛhɛ, di so ta. to din nima n nyɛ ti mini gba problem maa ka ya yɛ this time bin ʒiya kamani alayi ni ʒiya bi zaɣasimi ni ti di operate Lala bi gbubi ya Yes, nuu. bi ku bi ya bi ku gbubili ma ka tom zaŋ naɣa gabiga n loli nyɛ ŋun ti chihi maa ka bi di laba doli luhi ha pip A bɔri maa ni bi gbe ni bi gbe le films maa ka di bi dara. Ai, yan ŋɔ a bi yɛn ni di dari maa kamani alaji ni yɛn ni di dari maa kamani alaji ni yɛn ni di dari maa ya Ni bi malila nin biɛri bi ku gbɛlli di bi lahi Di chɛ da. ka tini films bi dari maa eh Bɛ films bi dara. man film yi da ka alaji film ni da shɛm man kula niŋ film Lala. To din chɛ ka niriba dari maa ti niŋ ti ti like ti ni ti ni yuli shɛli maa eh bɛ industry maa bi limit li mi ti DVD eh to ŋmɛ DVDs Oh DVDs. DVDs eh ka ti ka maa ka ti niŋ kari yaɣa DVD zuɣu ka maa Alhaji daa yɛliya ni eh o zaŋla o film nyaŋ ka nyɛ 100,000 views m bɔ O di yɛlli ti o yɛlli eh ti. man mali film shɛli n channel maa di malila 140,000 views. Adachi do. Ko ya ni ni man shɛŋa din niŋ ka ti nyɛli. Chan yɛla binshɛɣu. Chan yɛla binshɛɣu. Eh ka man toli din ŋuna a yɛ ni man din ŋuna a bi mi movie. Di malila trend binshɛɣu bɛni. Binshɛɣu bɛni eh binshɛɣu bɛni content shɛli bɛni ka di viɛli nyaŋ contents zaa. Eh ka a zaŋli niŋ kamani a yila. A tooi kpe nti nya yili shɛli ka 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 laa yila maa mali views jaŋ yila kam. Yila kam. Ka naan chɛ yili shɛli yaa binshɛɣu niŋ ka di trendira ka a zaŋ li niŋ within short saha bihi ŋɔ ka di kari gbaagi ŋɔ. Eh to bi ti yɛn mali laasabu whether di trendiya ka nyɛ 1000 ni din yuui ka nyɛ 140 to bi mali di laasabu dini n yihi liɣiri maa. Ye binyɛra maa bi nyɛri views. Din nyɛra. Ai din nyɛra. Alhaji o ku wari ti bɛ a bi Ai din nyɛra ma ti ni mali. Din bi ko Eh, din bi nyɛri maa din sa ka bi yuuni maa. Din bi nyɛri maa din sa ka bi yuuni Di bi maa. nyɛri views maa views maa kani. Man je pɔhim zuɣu di bi nyɛri ŋɔ ti yuli n phone nim ni. Ma din nim Di bala. pahi to a check ma Din nim bala. 1,440,000. Eh, ka na how many years? Ka n waya. No, ka na how many Eh, years? trend bɛni mi. Eh, how many years ka di na? Ka dere di bi dere yulin li ka yulin li ka di ya one year. Eh, di bi gari. Eh, so one year. Ka eh check ye trend bɛni mi. Desani. Highway for one year maa gba yaa nyɛma ma ni yɛn tom yɛn niŋ research maa bin yɛri ni binshaɣu one year kamani research ti ni yɛn yɛn ma ni yɛn niŋ research maa alahachi ni yɛn niŋ ka views ka di paai 100,000 kamani kpɛ maa to ku search a channel maa zuɣu a highest view so hali a yuli gba o ni daa yɛli dee shɛli n daa bi defend li because man tahili o niŋla research eh, so man yi bi niŋ research bini man bi A bi niŋ yɛri di so yɛltɔɣa. until kaman chaŋ n page maa n ti nyɛ ka mali 140,000 views so trend biɛni o binshaɣu biɛni di nyɛla trend a yi bahili gba 2 minutes a ni tooi nyɛ ŋɔ ka naan chɛ di so di bi chɛ ka di leeri different from trend biɛla entertainment Yeah, okay, yeah. Eh, so trend yi chɛ ka di zaŋ saha bihi chaŋ binshaɣu di bi leei ka di superior eh, trend n nyɛli Okay. binshaɣu niŋ maybe ka di trend ka a bahi ka di zaŋ guui chaŋ ŋɔ ka naan chɛ the real content Content maa maa maa. ka di chana Shɛli ku bɛni yaa bini maa di viɛlim yɛn chɛ ka di trendi. Naawuni zuɣu ka n yɛli maa a nya zuɣu ku tali bi kpɛriti bini maa puuni. Laa nyɛli Isa gba so a yɛ ka ma- zi bini maa nyɛmi yaa bini maa viɛlim n yɛn chɛ ka di trendi. Yes. So di bi viɛla. Di bi nyaari na gba Eh, eh, so di yɛrimi yaa Eh. bini maa Eh. kama as compared to ŋun baasi ni mali kama number of subscribers Subscribers, yeah. ka gba n gbamdi o mo gbamdi n ma. Mo gbamda. Ala gbamdi ma. Ai. Wo gbamdi ma bi binyɛra maa binyɛri views. Din nyɛra. Ti ni yɛli shɛm yaa kaman bi yɛltɔɣa puuni Naawuni zuɣu di wurimi yaa kaman ti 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 ma chance. Ka bi take over. Eh, Bee ka bi tooi explore bin bɔri ni bi niŋ binyɛ shɛŋa maa. Eh, bin bɔri ni bi niŋ shɛli maa din mi ka baŋsim shɛli paala kaman bi chɛ ka bihi maa sɔri binjihi ka bi Ka sheeri biha. Eh, ka Eh, to- to- bin wɔri bin niŋgbana Alhaji- ni Alhaji- bin E movie nim maa basi e movie nim maa de bi sɔrila binjihi. Ani- E Wɔri ka chɛ chɛ yaa bi sheerila paɣaba biha. Yɛli ma Yeah. le a ka chɛ chɛ bin niŋ shɛli maa bɔhim ba bi yɛri films na Alhaji so mi yɛri ni bi di yɛ film Waya, Alhaji ya. bi di yɛn ni bi di yɛ film na yaa it means zaɣima zaɣima maa n bɛ di puuni ka bi yɛn ni bi di yɛ Anya maa anya Alhaji niŋ ya. that's all Eh, anya ama Alhaji. zaɣima maa yi kari ŋuna bi kun yirila films na o hali ti paai Ala cɛ ka kaman ba cɛ ka basi gba kpɛna ka o Waya, gba ka ti binshaɣu ja. binshaɣu kpɛla bi mine ya. Kama bi bi kamna tuya ai ka. No, zaɣima maa ŋuna. The northern side ŋɔ maa eh n taha binshaɣu lan kani n n bari ti paai kama yaa so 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 yuli so zaɣim TV ni bee bini ni. Wai, di Din bɛ pam. din ka sokam zɔra. So sokam ni zɔri maa a yi kpahim ti ni yɛri ti hujjanim maa a bi nya alahaji ni ka ti nola gas maa gbubi ka kɔŋ suubu. So kpahimmi yaa o o Din kpa kuli bɛ kpahimmi bemi. ti nya yaa Eh. chaɣ ti yɛli bini maa ti yɛli ka facts yaa bɛ kpahimmi ti yaa bɛ ninkura bɛ kpahimmi ti nya ni dini kaman a bi yɛra n ti nya yaa Din ka bɛ yɛn kɔhiri ka niriba- kɔna ni din ka bɛ kpalim mali kɔhira ti ba ni di zuɣu ka bɛ je di chɛ ka zaŋ ti Okay. Eh, ka no, chɛ oh, mi din ŋuna yi bɔri yi bɔri yi bɔri is is yi bɔri la eradicate is better is better you go ki chaŋ ti kpa jiŋa gba n-di niŋdi di waazu ka ti baŋ ni di saha chɛ because a yɛri binshɛɣu maa O, so di ki bɔri ni eh, maa bɛ o. eh, eh, ya to n saɣaya ni dina ka O, di o, o, ma dina. saɣaya ni dina to chaɣ Ah, a dina nyɛ yi- film ya yi baŋsim maa Alhaji kɔra. na eh ina Ba- bi bɔhim- bi na bi chɛ ka o bɔhim- defend bi o bɔhim- ni yɛli shɛm bi maa. bɔhim film. Eh, no, Bi bi bɔhim bɔhim film. no. Alhaji ni bi bɔhim. Bi bɔhim film. Bi bɔhim- eh, ya, bi gari tɛbɛ. Bi- bi ŋmaali since then maa ha, they are not able- they are not- eh, chairman, Isa they are not able- basi ti su floor basi ti su They floor are, to they tell are, the and truth. since then they are not able to differentiate between documentary and a movie. Oh la la. Yes, movie movie a kama alaji ni di yɛri maa, amaa ni yuli sa alaji ni na ʒini niŋ traditional movie. Bɛ gabimi. O yɛli ne yɛm ni o na ʒini ni ka bi niŋ li. Ka traditional movie ka waa niŋ maa. Bɛ a yɛ bi ŋmaa ka niriba ʒini na yili di bɛla di ko ka chɛ traditional movie. A a ku tooi niŋ traditional movie. Story story maa story maa Ka yɛn. traditional movie. A musulinsi film ka o daa niŋ. O chaŋla tiŋkpaŋa ka niriba ʒiya a dii ka bi ti Eh, ka traditional ka No, traditional. It's not Ama traditional. Ka ti traditional. Traditional movie. Adi movie ya. Adi movie ya. Bi yɛri particular. Shɛba n-ʒi adiini ka be tiŋkpaŋ. Ka zaŋ adiini na kpɛm maa. Ʒi adiini maa. Dagbamba. Indigenous binyɛhiri n-nyɛ ba. Alaji chɛ ka o naagi ka a kana. Alaji chɛ ka o naagi ka a kana. Ka o yɛli din tahili ka a gba yina ti. Bɛ bi tooi differentiate eh. O ni niŋ shɛli maa ka traditional movie maa. Adiini n-nyɛ li. Din tahi shɛli maa n-nyɛ dini. Zimsim. Eh, zimsim maa di malila di daa yɛrila musulinsi ʒilinsi ni a chɛ ka. Ka ʒilinsi ka ʒi adiini. What is what is like yɛn ŋɔ yaa a bɔri ni a je eh a bɔri ni a je ti piila ti piila musulinsi Dagbamba n-nyɛ ti. So yaa di yɛrima ni n film maa di yi ka chɛ kali di yi ka ka yaa the difference between a movie and a and a documentary movie yaa anything about movie yɛ ti nyari ka ban niŋ movie maa gu ka Bahubali they're full of Bahubali I analyze it 99 or 90% of Bahubali is not anything according to in according to reality documentary you can't go away from reality I ain't documenting binshaɣu bɛ yɛn ni documenting maa a yɛn niŋ documentary you do the real facts bɛ ka niŋ movie kamani binshɛŋa niŋdi yaŋɔ yaa ka ti chɛri just for kama kama ka ti chɛri a ni tooi ka so zaŋ movie n accuse binshaɣu yaa ka di nyɛla yaa o ku yɛn accuse la excuse me to say o yɛn accuse la nayili bee zaachi patani a yi zaŋ li chaŋ kootu ni di ka bukaata kamani filin shɛli daa yina eh filin shɛli daa yina bɛ ni zaŋ li chaŋ kootu ni bɛ ku viili la ti gbana maa ŋun ŋmiri ŋmiri zaŋ li labi savana o zaŋ li labi savana ka yaɣi o gba no film maa yuli m-bala savana savana okay di di depictira ti ka di ye film m-bala ka ka document o bi niŋ documentary about you o niŋla film eh n daa chɛ laa film maa bɛ daa niŋ li movie nyɛla fiction so yaa ban bi bɔhi bɛ ku ti a to ku nya ka so ku ta i film maa di tu ni so yuli film bi niŋdi so yuli ka bɔhim kali film film eh the general the bigger the bigger coverage of film is entertainment mm. ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ŋɔ ka so yuli ka o shɛhawa kala ka so yuli ka o suhupiɛlli ka ka so ka o suhu saɣingu chaŋ ami a din nim n nyɛ film so a yi niŋ film yaa ka binshaɣu kala kamani to kuya bi daa ti ʒiri ti station shɛli ka kama ka bɔhi ti ka bɔhi ma bɔhi shɛli ka n bɔhi o ni bo zuɣu ka ti niŋ filim ka na paɣa fiɛbu lana mali bɔɣa bɔli maa filim ka n yɛli to ka di ko ka o ni fiɛbu maa ko siin shɛli bɛni ka a nyɛ ka naa maa ku guuna n-ti yiɣi bee ka a ti zani ka nimaani zaa ka binyɛra faai kpe tiŋa hali a wumdi li mi gba we are meant to believe ti ni wumdi ni shɛba ti a niŋdi a you are forced to believe believe din saha ka a nyɛli so everything about it is fiction a yɛn niŋ film hmm? there a yɛn niŋ real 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 thing about movie kamani yaa culture maa ni nyɛ shɛm adiini maa ni nyɛ shɛm so ku da a nyɛ culture ni nyɛ shɛm ni adiini ni nyɛ shɛm din kam baani daa niŋ ka bi ti chɛli tiba maa ka niriba kpalim yɛli a ni ti films maa ni bi ʒiinila nayiya yura na naa ni ŋɔ because normal Yo, bi ʒiinila nayiya yura. normal nayili yaa naa maa yɛn yɛlimi ka so lahi ka so naa translate translate ka ti niŋ yaa ti yihili because it's a movie a yɛn niŋla binshaɣu yaa Di ti mali gbaŋ di ka bɛ mali mali a yɛn mali a yɛn niŋla binshaɣu yaa ka mali target customers yeah a baŋ shɛŋa there is this particular something ka di be ti sex maa shɛba film ni ka a ka bi tooi yɛri zaɣa niŋ baŋ maa bi ku yɛn niŋla film ka a ti nyɛ bin zaŋ waa niŋ di ni a bi baŋ bin bɔri binshaɣu man bi chɛli ni maybe n ʒila a kɔna yɛri maa ka n niŋdi investigation ka laa niriba maa ka bi ti mali target customers a mi to to a ni ku yɛn yɛlila din pɔhim a mi target customers maa ni bɛ shɛli so a yi nyɛ film ka di niŋdi na maa bee a ni a tim yaha dini ka a nyɛ ti nɔn shɛli maa bee n ku wari waa maa ka a zuɣu ka ti niŋli ti a to yɛn ti a la laa ninsal maa ka a nyɛ a ban ni bɔri binshaɣu shɛli n bala a nyɛ a gba guloshi kumasi eh bi zuɣu ka ti niŋdili and so we do research about movie but you sit here you sit here at your corner ka analyse so ya bi bi zaa nyɛla Dagbaŋ bia ka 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 timi ka Dagbaŋ maa mi ka a ku niŋli tiba ka bi bɔri zuɣu eh nyama ye diri nyɛ kali ka a ku bɔri ni a kpaŋsi a na niŋdi la audios gba bee n chaŋ ti bo so nyama a pɔŋ a niŋdi film ka yɛn ni kali ka a bɔri ni di kpaŋsi a dini maa at the end a nyɛ samli the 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 A ku lahi tooi the niŋli gba. local people eh ban su kali authority they will not donate to you Bɛ bɛ n ta. a nyɛ samli ban su adiini yɛtɔɣa bɛ n donate ta so at the end you target some people to make money money din ka ti boli movie so that they don't understand movie but uh, movie movie bi yina ni eradicate so documentaries ka a yɛn niŋ ka niŋ the real facts Yes, so alayi daa ʒili mini so ka o tiɛha ni movie ni it educate and entertain ni pumpɔŋ ni ti bini maa ni di lan ka education ni di nyɛla entertainment ko man yeah we is qualified it's part of Di pahila di ni. A to ku niŋ movie ka ni kamani Mr Bean. What do you get from over? Nabi ka comedy konko. Ayebo. Entertainment mbala. Di bin kani, di entertainment kan ka ka. Yeah. Kama so niŋ jarim. Ka ku nyɛ a bɔri maa ni niŋ shɛm, bo jarim bala. The moment ka a yɛli a, ku nyɛ a bɔri maa ni niŋ A baŋ ni jarila, ma baŋ ni entertainment. A baŋ. A kpa a bɔri maa niŋ shɛm, nya nya nyam di gbuni, nyam ko jarim bala. Di waha ni jarim bala. Ko niŋ ma. Di zaɣ maŋli. Yeah, dole. So you go and search for zaɣ maŋli maa. And so you see that. Yeah. So iri yɛlɛ ta shɛli. Eh, iri yɛlɛ ta shɛli. Di ŋmanila yɛltɔɣa maa bɔri ni di ŋmɛla alahichi nuhi. Iri yɛlɛ ta shɛli. So Chɛ ka Basit chɛ ka Basit nyɛ luɣ shɛli la. Bin bɔhi o ni bɔhi bɔhigu ni yaɣa bi gbubi ti yaɣa bi niŋ ŋɔ. Din ka bɔri ni a kpe yɛlimi ka yɛlima because saha maa ni di yi lahi kanna a delay maa. Ti yɛn ni bi gbubi ti maa ya. Here is the case like ni yɛli maa kaman ti na malila problem ti industry ni ti na malila ehe wei din ku tooi nyɛ ti na malila yɛn no din nyɛla different thing ka ka yɛltɔɣa ka bi ŋɔ no bi ku gbubi ti mi. Din ka bɔri din nyɛ Thank you. Ti yɛn yɛli gbubi ti maa ya like industry maa dɛdɛ ŋɔ. Bi bi free ti ni ka ti niŋ ti ni niŋ binshɛɣu. A to a nyɛla a nyɛ to n ba lɛn tala issue. Issue maa yimo yaa ni ka yɛli. Ti niŋla ti movie. Ka movie maa. O yɛn distract a ma o jɛ na nyɛ o luhi yɛli ka yɛli. Ti niŋla ti movie. Bi baani movie shɛli maa. Bi bi baani li gba so ku tooi baani li. Alaji nyɛba to chaɣa nyɛla binshaɣu to chaɣa di malila di binshaɣu di malila binshaɣu di malila binshaɣu kamani n tooi ku niŋ movie ka di yina ka so ku tooi baani li mali chin kpɛ ka yɛli eh so a mi binshaɣu ya a mi binshaɣu a mi binshaɣu ya eh a mi binshaɣu a ni daa bɛ shikuru bee ni daa bɛ shikuru eh a yi dɔɔji shikuru EP a kparila SDA polo ka shikuru nyɛ dini Wala. bɔ zuɣu ka ku gbaagi a chahi class so ya eh tinima n bɔri ka i baani ti movie A Ti tɛnda ŋɔ, yɛ waya nyiri ŋɔ a nyɛ movie eh Nyiri ŋɔ ŋɔ, hali a ya nyɛ na movie ma a nyɛ movie to ai tɛ tinima n bɔra a ba ya mani n bɔri ka yɛ a bi ka a niŋ a kama ni yɛra a yɛtɔɣa shɛli tinima n bɔri ka tinima n bɔra di movie kanna kama ya ni ya yɛ ka a ku tooi baani li ma ni ya yɛ ka a ku tooi baani li ma kama e n baani li ma man daa pun yɛla a program yɛ i wumla yɛtɔɣa shɛli hali ka ti niŋ ya nyaɣasim eh industry maa ti yɛn baani li mi to ti yɛn chaŋ ka i baŋ ya eh ya movie maa yaba ya hankali eh a hankali yɛn bi ka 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 ba ka a tiri a yɛn zaŋ binshaɣu baani li maa ka di deeri hankali ka n bɔha ka a answer ma bɛ ka a yɛn baani li mi wɛd bee a a a a position a position ya a a je a dede eh a to ti to ku niŋli ami yɛri ma lari din bɛ nyɛma din ma lari bin ka ni to n taala example ya a yi dɔɔji shikuru man hali a kpara a to kpa SDA bɛ ka ka lɔɣiri a shikuru a yɛ uniform la zuɣu ka a lɔɣiri ba maa ti to ku yɛ ti uniform yɛlima din chɛ ka bi gbaaya ka yi bi tooi niŋdi ŋɔ maa din kan ya din kan ya yi ti niŋla ti movie ka o kpe ti niŋla ti movie ya kama ka bi ti ku bi ti ku kan ti ku yɛri yɛltɔɣa shɛli ya kama ti yɛri yɛltɔɣa shɛli ba yi ku nyɛla ba yi ku nyɛla nɔhi ka di qualify service ka bi ti kana buɣum kana o bi ku nyɛ nɔhi eh bu shɛm ka bi niŋ ti la bi ku nyɛla nɔhi like bi mali bi mali la di group Eh, ka bi chɛla yili n taai buɣum maa bi ku mali li mi ban ban di nyɛma hali a yi kpahim gba bi pam a bɔri mahaya ni bi niŋdi movies Bi bi niŋda. ni bi yihiri films na ni ban niŋdi li maa ya bi ka films Bi zuɣu n kpi nyiŋ eh so bi mi niŋ ban yɛn start li eh bi start li ya bi Ka lahi daagi alahaji eh nim bi bahira. start li ka taagi ala Alahaji yɛma nima. mali binshaɣu to yɛma shɛli n bɛni chaɣ n yɛli dini ka alahaji ni ʒiya zuɣu like din niŋ yɛltɔɣa ka ti yɛli maa laa yɛltɔɣa maa pam bɛni maa mi o ʒila kpɛ for them di pam bɛni o bi di support pam bɛni ti ti yɛn nyɛ faako gba she she o yɛ o a bɔri maa ma maa yɛ ni ŋuni ni ŋuni n faari o bahiri yɛltɔɣa because shɛŋa ka bi mali binshaɣu ban Yiri vɔri ŋɔ yɛltɔɣa ka ti niŋ kuli bi bɔra. Yiri vɔri ŋɔ. Chɛ ka o yɛli yɛltɔɣa ŋɔ so ya kama ya ŋɔ ti ku sakti niŋ. Chɛ so ka o bi yɛli bɔli the movies ya like you can see that n n gbaarila yɛltɔɣa shɛŋa because binshɛŋa bɛni a ku neeli the next one a yɛn wum li ka ti mali Yeah, shɛŋa din yeah. chɛ ka a dii bi ya di ni neesim maa so like Naa ni mali ka chuɣu Okay. je ti saha maa ka maa je. N bɔri ni- bi ti ku bi ti ku bɛ laa film maa ka a yɛri ti bɛ n bɔri ni n bɔhi alahachi bɔhigu Eh, alayi a yɛli ni nyiri vɔri maa i bi bɔri Ka li nyiri- Eh, Zaɣ- so chaŋ kara a yɛli ni i bi bɔri yɛn bɔhim a bɛ yiri maa ka ti yiri. a bɛ na bi bɔri amaa chaɣ n teego tɔ Bi group bi ku niŋ film To. ka Alhaji minister ka o mɔɣiri bia noli deep kiss serious one. Flindin. Ah. Amili. Flindin sani. Ai mara ŋɔ ka mɔsi maa n-daa kpe bi yɛri. N-daa n-daa. So o ma be o ma bele please. So bo ka yɛri maa. Ma ka yuuni ŋɔ. No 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 a yuuni ŋɔ. O daa niŋ la bɔ. Ira baanili. Bɔ Ira ira ba baanili. Ka ti ŋmaa o film chaŋ. Ira tu ni baanili. Bɔ ka ti ŋmaa o film zaŋ chaŋ. Ka di nyɛla serious kiss o. Ana gaza ala fa nim daa bolo mi na. La. Ma da jaabi niŋ easy n bɔ na. Di niŋ easy be because like. Jaabi niŋ easy. Ka binshɛɣu. So lala nyɛ di ŋmana yin daa pi kuɣuli ni baɣa bɔŋ ni ni yɔhi nyɛ nya ti zaŋli bahiri bɔya yɛn niŋ ka di ti dam maa nab zuɣu ka o daa zaŋ ka di dam maa. La. Wala bi bɔrili gba a bi maa nyɛla dam gba. Wi. Wala bi bɔri di yɛltɔɣa gba ni o niŋli nab ka bi kuli yɛri o ni n ŋɔni hali just end man daa kuli nyɛli gba end man. Alhaji defender la minister. Eh, defender defender o defender la minister ma. Naa zo daa bolo. Ba deep kiss n daa kuya ka bi zaa ku mali feeling. Ka bi chana Eh, ka o nya feelings. Ka bi zaa ku mali feeling. Ka bi chana n gara Alhaji sa mori n po na ka lɔri mi ŋun ban bolo. So bini maa yaa a ya lili mali chakti yɛli ni mo yɛltɔɣa a nyɛ kaman de sinii. Eh? Yeah. Kaman baasi ni Bi bɛn puli zaŋ shɛm. musulinsi Eh? like kpɛriti bini maa. Pam solo eh ah lala nyɛli. No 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 ka lan nyɛ. Da- Maka maka ma hali maka. Da ku biɛri A ku tooi chaŋ ma bi mali di lariba nim maa ŋmari films. Shɛba zaa zali kpana pɔi ka na tuhi. Ti yuri ka je ti nyɛla musulin nima so ti yɛn niŋla ti bini maa n tam ti musulinsi maa zuɣu. Yes. A yi ka di baŋsim to nyin cham ti ku a bɔri maa m bee Yeah. baɣasi yin cham ti ku. To ti Don bɛ yɛn ŋmaali mi. Don bɛ yɛn ŋmaali mi. Yɛlima no fom ka yɛlɛ. Yi fom ya ka fom ya. problem baa ni shɛm yaa. So ka Ba ti ka ya. Ko yɛlɛ. Kpɛŋɔ Ko yɛlɛ. documentary bin yari kpɛŋɔ. Te niŋda di yaɣaya. No no Pan Solo ni yɛn ti bi niŋ yaa. Kama ti yɛn ni epic movie. Lala epic movie ŋɔ maa di nyɛla fictitious nyɛli di nyɛla some create kaman creative binshɛɣu nyɛ ka ka imagine binshɛɣu n zaŋli niŋ maa kaman irin kaman le kaman ti yɛn traditional movie boli nyɛ traditional movie traditional movie ku nyɛbu kaman yi portray yi culture Yi culture, yeah. yi binyahari di puuni yi nɛma yi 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 duri Yi kaya yi binshɛɣu paɣira kam. binyahari. So films pam bɛn nyɛ traditional in the sense that ka bi ku zaŋ kaman silimiinsi bibayi ka bi ku niŋ mistake ŋɔ ka ka tiŋ maa niŋ n de n gbahi ba eh ka lala move maa ka bi rate la as traditional because bin bɛ nimaani shɛm n sɔri binyɛri shɛŋa maa bi tradition bala kamani irin zimsi ŋɔ lala ka ti daa portray a ni kpɛ ŋɔ tiŋ ka liɣiri maa eh binyɛri shɛŋa bɛni a ku tooi niŋla paagi a ni bɔri shɛm lala kamani ti ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa adiini maka zuɣu bini kari di kana n saɣim ŋɔ ti na ku ʒiya ŋɔ shɛba na ku bɛn gba bina bi mi daadiini maa viɛnyɛla Laa n-ku nyɛli. So di daa wuhiri a mi kaman ti kaman ti kaman tiŋ shɛli ti ni daa bi zaŋli tiri kaman lati Dagbaŋ gba Ɛhɛn, kaman tiŋ shɛli n bɛni ban bi mi Naawuni yɛltɔɣa ban ku mimi ni kaman ban naa maa ŋuni nyɛ bi Naawuni traditional movie n bala Laa ni n-nyɛli. portray ti Yes. kaman lati ti kaya mini ti taɣada mini ti Yes. binyɛra zaa kaman zuŋɔ dee 15 and 16 Ama no no kana Oh, okay. goma la nyɛ tradition Mbɔne baasi de yɛ mbɔne aba to Eh. fiction bala. no ma di nyɛ movie Eh, so to niriba anu Movie din pun nyɛ niriba anu fiction. defend n ba ye goma ma shɛm gba ya. goma n kana movie din pun nyɛ fiction kama di ku ŋmanila kama tin tin n sabi story books ŋɔ so bɛni salima eh, kama kama goyin create li mi kama dina ʒin bɛni Okay. ka o zaŋli na Okay. isa a gba di nyɛ shɛm Yeah, bo okay. din nyɛ fiction maa Okay. binshɛɣu din kani ka a zaŋ hankali namli Namli na na, okay. isa yɛri nyɛ shɛm bo Okay. so lala ka ti yɛri ŋɔ maa Okay. so lala kama n daa zaŋli ban daa na ʒin nyɛ lala bini Okay, okay. isa gba Yeah, yɛri so- so so niri problem yɛra maa ni nyɛ shɛm Okay. wama ti ti ka ti yɛn di shɛli yi Okay, okay, Eh? okay, ti musulinsi daa jini ŋɔ kaman when it come to movie making okay. isa gba di nyɛ shɛm bo because an niŋdi binyɛri shɛŋa maa eh a tam niŋli pam na na ka sa Na ku yɛri musulinsi yɛltɔɣa mali ta. no Eh, kana ya, ni ya shɛm maa. musulinsi Alhaji na dinguniya dinguniya Bɛri ko ka film bɛri ko. pansolo pansolo Niriba bela sambani ka guhi ti je chɛliya ka nyɛ nyɛ tin tooi ti no niriba pansolo soli. pansolo to kan lan pe kana To laa niŋ ka di laa niŋ ka ti nya. an y'o ye ne kama lase musulinsi bɛri ko ya Konko. kɛtɛ bini ma Yes. de bɛ wuri ne kama ya a yi acte sini ka mɔgɔ bin nɔlɛ ka taali nyɛli Ka taali To nyɛli. ya de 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 No, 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 no. de ka ya ba so ko ko ya de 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 wuri ne kama ya sini Din ŋuna naam bi n kpuɣiri di taali di bi wuhiri lala so di wuhira mi a ni nyɛ musulimi maa maa yɛn a nyɛla musulimi a ni niŋdi a zini ʒira ŋɔ maa zaaha a ni chɛmi ka a musulinsi maa be tooni ka a doli binshɛɣu kam zaaha ka a yi tumdi musulinsi maa yɛn be tooni ka a doli so di bi deny the fact that a ni nyɛ musulimi maa zuɣu sinii ŋuna din ku ʒiya ni ka mali say amin amin pardon garo zuɣu ka a ŋmahindi o biha ka a ŋmahindi o gbuna din ka yi pa shɛli domin sinii bɛ di ko no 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 a yɛli ti daa diini maa ni nyɛ shɛm yaa Din kuli gabili la binshɛɣukam zaaha din be Andura yaɣa ŋɔ zuɣu. So binshɛɣukam ka a yɛn niŋ yila wo, sinii wo, Naawuni zuɣu adiini maa ka a yɛn zaŋ bahi tooni. Lala maa zuɣu chɛ ka n yɛli ya yɛtɔɣa shɛli. Lala maa zuɣu n-chɛ ka ti na be sinii maa ni hal ni zuɣu ka na beni maa. Yi bi baana yi pirigi yɛn kpimi kaman n ni kpi maa kaman yi kariya yɛn kpimi ka sinii maa na mali nyɛvili beni in the sense that a ka a yɛn target ninvuɣ shɛba m-pahila a niriba maa ka a yɛn targetiri maa baasi ti pun yɛli li Dagbamba mi nyɛ ti hali ti de ti kamani ti tradition binyɛri shɛŋa yi niŋli maa bina ʒi mili Dagbamba tradition maa mini de adiini maa yaa din nyɛla niŋla sinii maa na bɔrila liɣiri yaa kuma din nyɛla niŋla sinii maa na bɔrila liɣiri Naawuni zuɣu yi niŋdi binyɛri shɛŋa maa di ku ti liɣiri no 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 to chaŋ yɛla yila ŋɔ yɛtɔɣ shɛli n zuɣu daa yɛli yila yɛtɔɣ shɛli ni dini nyɛ yila maa fine Bɛ chɛ ba ka bɛ niŋdi yilanima maa ka nyiri vɔri beni ka bɛ ni tooi dɔŋ garo zuɣu n-niŋ kam kaman yi ni bɔri ni niŋ shɛm maa. Amaa m bɔri ni m bɔh a, bɛ niriba ayi lan lee mikiri li? Bɛ niriba ayi lan mikiri li? Kan je voice ŋɔ maa hello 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 eh manager Big Malik ka wula di so anu la na a wum gandam waya maa ni ni mi duu maa ni shɛm eh, eh, eh piligu tɛɣa n zaŋ eh ti galimi din ka ŋmali zaŋ tiba to you see bi nyɛla ninvuɣu shɛba ti zaa ni mi ka lihiri ba n doli bi kpɛrisi shɛli bi niŋda movie industry maa ni maa so yi ti ʒi studio la maa di tu ni yi maagi yi maŋa ka salo di yi daanfaani eh, niŋ ya ma gafara di ŋmanila viri maa yaɣaya studio maa puuni din di tu ni ti di anfaani shɛli ti bi diri at the end of the day so piligu ni ku yɛn yɛli ba shɛm bala maa eh, Secondly, eh, Basit yɛlila yɛltɔɣa shɛli zaŋ chaŋ movie maa niŋbu ni, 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 ni ti culture. Yeah. Eh, a yi lihi movie, well, bana m-be di puuni, mm. but ti niŋ ti ka di puuni, but ti gba hankali biɛla shɛli ti ni ku mali di puuni nyɛli ka di maa di. So bi niŋdi binshɛɣu ka tamdi o kali ni o taɣada yɛla. Mm. A yi lihi movie across board, whether China n-nyɛ li, India n-nyɛ li, America n-nyɛ li, bumbo movie n-nyɛ li, sokam zaa niŋla cognizant with o taɣada. So a yi ti ka skill shɛli din yɛn niɣim nyin taɣada maa m-pahili darija ka di nyɛla kaman nyin skill maa yɛn labisila taɣada maa nyaaŋa, then I don't think that di tu ni ti yɛla ni a niŋla creative. So a yi niŋ movie ka a mi ni kadama di ti ni be environment shɛli ŋɔ Dagbamba n-nyɛ ti, Musulinima n-nyɛ ti, di bi tu ni ti expose ti maŋ sambanni mm. ka di be ti movie ni mm. ti ni preachiri shɛli maa a wuhiri ti mi ni kadama di eh, bi shɛba ban lihiri li di wuhirami ni kadama di bi gba ni tooi niŋli m-bala maa mm. so eh, best bee good producer yaa nyin dini nyɛmi ka a niɣim maa taada maa to a different level so ni di bi tɛhiri li shɛm A nyɛya bo ka ti di ka niriba tooi di di daanfaani? Lala n-nyɛ li. Din nyɛ shɛm m-bala. Finally, ni ku yɛn zaŋ shɛli koliva kpaliŋkpaa, movie industry maa maŋmaŋa, man nyɛbu ni, di ŋmanila bɛ bi pahira, bɛ bi chani tooni. Lala. Yes, bɛ bi chani tooni. A yɛn lihimi sudden producer n-yɛn kana nti pii bɛ puuni yino n-zaŋ gabi o movie ni ka a nya ka bini maa chaŋ viɛnyɛla. A nyɛya? So sudden producer yi ti kana n-ti pii bɛ puuni yino, a nya ka movie maa chaŋ kantiŋa. But baŋ ku beni n-ku beni ka movie maa di ku nya di ku be a luɣi yini ka yili yiindiba ŋɔ n-ku chani tooni ti bi nyari ban tooni chandi. A bɔri maa? Bahi suɣulo. Di saha m-pahiya. Manager yaa bɔri ni o kaata na ni o bi saɣi ti. Chɛ ka n kpuɣi kɔligu. Hello? Hello? Hello. Eh, masa yuli ka be ka boon na. N bela n tiri. Na. Alasan bɛ n beli magazine. Ah, Alasan ka magazine zaa be wula? So n beli. To, a wum gandammoya maa. N beli. Yes. Zuɣu ʒi maa di duɣimi zaa. Ka duɣiri bihi. Da ka n ko zaŋ yɛltɔɣa bihi ŋɔ pahi di zuɣu. To. A ʒi bila fila shɛŋa yaa. Naanzu ka di niŋ ma di niŋ ma nyaɣisim pam ka biɛla. Because alaji nim film. Naanzu a a lihi alaji film a ni baŋ film ka a shiri lihi maa. A yi abɔri maa abɔri maa n kpɛrina magazine ti kɔhiri kasɛti nima. O kpɛrina magazine ti kɔhiri bo. Pam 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 abɔri maa daa kpɛrina magazine ti kɔhiri kasɛti kam bi dali. Ni shɛm o abɔri maa n fani nyɛma. Amaa yɛlimaŋli yi ku zani nyɛ yɛlimili bi zaŋ o o pila abɔri maa 100%. Amaa di yɛn nyɛ films polo bi zaŋ abɔri maa zali ka zaŋ alaji zali. Naanzu alaji ni baŋ ma biɛla ka chɛ abɔri maa. A lihi alaji film yaa. Eh. Serious din ŋɔ kuma a ni ʒiya ka so ku niŋ amiliya n ti free. Ni laɣiri din kpɛrina wula ka a so bɛn paya. Lala nyɛ a suhu ni paligi. To alaji ŋuni yaa di ti yɛri films ni alaji ŋɔ bɛɛ nim bala. La. Alaji ŋɔ eh bɛn bi mali tin waya. Eh. Di tuni agba agba an shɛŋa legendary nya yila puuni a bori bee na je la nyɛli. N paɣaya lala. But a bihi maa yaa. Naanzu zaŋma zaŋma ma ŋa di galisi gba bi maani pam ka biɛla. Eh, tin bɔbu dabisili. Nyɛma an to li an to watch eh movie shɛli bɛni eh video clip. Eh naanzu ka a lihili ka bi lahi bɔri ni a lihili. La nyɛli. Man di man ho ma tumi man di bi nyɛri film tini zaŋma zaŋma n ti paai like. La nyɛli n ma da gba di n ma da gba di bi yuuni ti ti northern music video. Alaji ŋɔ na da fara bɔri maa ni ni diigi alaji o mi ti diigi shoo niŋ a nimmohi ka chɛ alaji dahi pam. O daha n paɣaya pam n paɣaya n paɣaya a wa baŋ o ni be shɛli. Chɛ ka n kpuɣi m bɔŋɔ hello. Hello. Ya masa yuli ya ka a be ka boon na. O no wumbo ka n boon na jisona yili. O no to ti wumda. An ka ti lihiya. Eh. An nyɛ movie industry maa min yɛri ŋɔ a mali a dan niŋa bi movie nim viɛli but like man bila an ka ti zaŋ bi movie maa compare Nigeria movie maa di ŋmani a mali a dan niŋa bi zaŋla yila maa yila niŋ bi movie ni too much yaɣi and so mi gba biɛni gba o jɛni o yuuni movie ka laa yila yila nim maa bɛ okay frankly speaking maa ŋuna man jɛni yuuni film ka ti ʒiya ba kpebina yila yila ka take 4 minutes 5 minutes n nyɛ yɔndili mi. So a je yila nim maa di puuni. Yes, that's it. No, wumi ti ka yɛli shɛli a yɛn Nigeria film bɛ use up ni piano maa ku ŋmɛ sound dini ka di chaŋ viɛnyɛla slowly n ŋɔna gba bi tooi niŋ music ka sound background maa ka di yirina gari yɛltɔɣa maa a mi a bɔŋ ni so di ti ni niŋ yɛltɔɣa n sɛn yina ka i mute sound maa a bɔŋ la ka sound maa kuli bɛ ka yɛltɔɣa maa chaŋ high garili but it's like bi bi niŋdi la a bɔŋ la a bɔri ma n zɔba o yuwa jeli ra ʒini NTV yɛli shɛli an daa fiiliya pa la about bi putin bi movie bi movie nim maa niŋ pen drive maa di ŋmari di niŋ di niŋ comfortable to watch gari la bi zaŋ niŋ CD maa because am le ma CD deck nim maa bi bi lahi niŋdi a understand la o aha so bi bi lahi niŋdi maa ti bi niŋ pen drive a baŋ la ka ka to yuuni because okay maa so ka n kpa yiri mi n paɣaya pam n paɣaya pam n paɣaya pam Eh, a gba ni tooi boli na ka ti nya eh, ti kpuɣili hello hello eh, masa yuli ya ka a be ka boon na to a a wum n ganda moya maa mhm to ka diɛma alhaji yɛtɔɣa maa ya n boli ma ni n fili film Bɛ bina zimsim wala di chɛ ka n labi na bɔhim karim bee na bɔhim adiini. Ni daa wum n-nyɛla film maa kaman di bi nyɛla gama film maa daa wuhiri kaman tiŋ maa ni naa maa o nyɛla the whole world kaman ŋun kuli nyɛ ti naa. So ka ti nyɛ ninvuɣ yino kɔŋko ka ti nti zaŋ o da yɛtɔɣa zaŋ sɔŋ hal ka ti nyɛla tiŋgbuni maa zaa deei adiini maa. So ka ka niŋ ŋa ka lahi ʒibisi so ni be ŋɔ o lee nyini daa adiini. So ka n lahi chɛri ti na n beni karim so n na chɛna karim ka na beni. Okay. N paɣaya pam n gba paɣaya a gba ni tooi boli na ka ti n nya tin tooi kpaɣa ka a zaŋ a ni mali shɛli n pahi. Hello? Eh, masa yuli ya ka a be ka booni na? Eh, duu maa lɔŋ maa zuɣusaa bela ya. To, ti wumda. Eh, ti gba ti gba paɣira. Eh, ayi, to a bi nya man na bi bolli mi ka di na be ti shɛba maa. Yi bolli ŋuna a pa shɛli a nyin naan ku nya. Mhm. Alajini yɛltɔɣa maa ti gbaai di chaŋ zaa. Amaa pumpɔŋɔ ban yiɣisiri maa na di ŋmanila kaman abɔri maa nua di ŋmanila ka do alahijinim sɔŋ. Bɛ noya alahijinim. Ka chɛ abɔri maa ni be shɛm maa wui di tiŋkpansi maa ti bi zaŋ o dɛm. Yi bi zaŋ o dɛm. Abɔri maa shiri mali yuufu maa o. Aa wula ka a yɛli la? Okay. N paɣiya pam. N paɣiya. Hello. Eh, masa yuya ka bɛ ka boon tina. Ah, yuli n booni Abdallah ka n booni na tam. To, Abdallah. Eh, ti wumda. Ka n saha maa chaŋya ku tim minti yinga konko. Ah, to n bɔri na pɔhila zituma ka bɔri jilima bɔri maa. Bɛ zaa wum. Bɛ yɛlimaŋli n bɔri ni n yɛli alahizi pirila system maa ni pa bɛ shɛm maa a pa bɔri ka je a bɔri maa ni pa nɔba. So hali sisan currently a bɔri maa ni ka o niŋ movie ka alahizi niŋ movie a bɔri maa ni ba mali population ni alahizi. So alahizi nim ban taami jump o ku chɛ ti. Alahizi naa taami jump ya. Kulchiri niŋ niriba ba n paɣaya pam. Chɛ ka n kpuɣi two calls ka chɛ lala yi kpuɣi bolisi ayi n bilahi yɛn kpuɣi boligu di zuɣu yi ku a ku call na minti yinga kɔŋko ka yɛn taai hello na masa yuli ya ka a be ka boon na to a zanjina abatuwa zaa be wula to ti chɛba n paɣaya n paɣaya naawuni zuɣu o mini o boys Man da bɔhim ba, bɛ bi bɔhim na, bɛ je bɔhimbu. So yi zo ki to acting films maa ka lala yɛltɔɣa yooi yooi maa ka di puuni a ni nya ka salo maa zaŋ ba hankali ti amaa yi zaŋ kamani ʒɛmana lala Nigeria polo bee sambani polo ni daadama nim maa mali acting chana film maa mi yi bela a biɛhigu di ŋmanila din saɣim ti chana biɛhigu to bɛ ka alahichi nim ban lee ka yɛn ni yi minimize mi maa yi shame lala bini maa tiŋa di di chɛ film kam nyɛla daani daani films maa musulinsi ŋɔ ka o bɔri ni di tooi nyɛ naba zaŋ chana ka o yɛli ya maa di zuɣu zuɣu nyɛ suɣulo ni mali shɛli maa. Paɣaya pam. Eh, kpalim kpa boligu yi kpuɣi kpaligu kpalim bihi ayi n-kpuɣi ti saha maa nyɛla din chaŋ zaa ha. Eh, hello? Hello? Hello, Antire. Na, masa yuli ya ka be ka boon na. O, jab jarbono kalarga. To, jar kalarga zaa be wula. Nyini n-nyɛ kpalim kpa m bihi ayi n-kpuɣi boligu. N paɣa ka maa pɔha la ʒimani maa tima. Bi wumda. To. Maa mi kpamli fasara ka o mali tiriba maa. Din lee ku beni ku nyami film shɛli ka alahichi ni daa akti yi ku ʒiya ti teeli naa zuɣu n suhu kpɛra lala film maa ni. Dini n-nyɛ din sani? To amaa din lee niŋ kaman zimsim o yɛli zimsim maa n suhu be din ni pam. To problem maa mi nyami ti shɛba mi beni ti lan ka lala dɛkinim maa decoder dɛkinim ŋɔ. Alhaji daa yɛli last week ni di tu ni bi niŋli niŋ pen drive nim ni pumpɔŋɔ. N zaŋ ni kɔhira. Eh, ni basit ni yɛli di yɛ kunchiri ni yɛli di yɛtɔɣa. To verigo nyɛ ŋun ku ʒiya ka mala pɛndira ka mi n bɔra fili yaa ka ka a zaŋ a liɣiri chaŋ ti ti ka bi vooi niŋ ka a kuli ti lihiri a bini. To bi di kahigiri ti ti ka wuhi ti ti yɛn nyɛri li shɛli polo yaa ti ŋun a kuri be filin shɛli ni ka a chaŋ ti daa a bini ka bi vooi niŋ a di suhu. Okay. N puhiya ka pa n puhiya ka pa pam n bilahi n kpuɣi boligu. Eh Ti yɛn kahimi yi maa chɛ ka n na kana a bɔri maha sani ka o ti yɛli o kpalim kpaa ka ti naan yi duu ŋɔ ni dama saha maa nyɛla din chaŋ zaa ka yɛtɔɣa din ka ti yɛn yɛ naan sipa shɛli naan zaŋ ti nyɛviya paa because kuli chɛ bi daŋ kpɛbu na naan zaŋ ti nyɛviya paa next week inshallah n bɔla a line maa pam ka di wumma ka di wumma pam n kpalim kpaa yɛtɔɣa ni ku nyɛ shɛli nyɛla kamani. Time ŋɔ maa ti paɣaya pam. Di gba paɣaya. Station maa ni nyɛ time shɛli zaŋ ti ti maa yɛltɔɣa ŋuna zinli zuɣu n nyɛli di yi niŋ ka di nyɛla since ti ni pili fiila maa dibu kana hali ni zuŋɔ ti yɛlimi kpɛ so ninsalisili puuni ŋun baŋ ni kaman o nyɛla elder bee new actor n nyɛ o ti tum taali ti ku yɛlimi tam din tu ni ti din nyɛ nyɛ shɛm ka ti yɛli ni ti ni face face problem shɛŋa pam maa ni bi wɛikiri shɛm ka ti yɛli maa ni ŋun kam ku o saha gbaai station maa ti puhiya pam ka paɣi call nim maa ku kpɛrimi na n ku tooi kpuɣi alaji alaji baŋ yɛlimaŋli zuɣu because ti ni pii fiila maa o ku dila fiila hali n ti guhindi o zuɣu especially baasi ni kpɛna maa pa nya yɛltɔɣa maa baasi ni kpɛna maa o ŋmanila baasi nolo la kurɔch nyaŋ zuku ka di nyɛla ka o maŋmaŋ ni di fiila n ti baŋ yɛlimaŋ zuŋɔ maa ti paɣa Naawuni ɛni inshallah naa yi zaŋ niŋ ti katari inshallah tin kara ti bahi nyɛ tin tooi bahi tuɣi naali next week in kpɛna a bɔri maa di pa shɛli next week naa yi zaŋ ti nyɛ vɛli paaki ka ti chɛn ka di yɛn tooi swear you in Alhaji ni next week ni n tooi swear ya in la ma nyɛla ye bi kpam gba nyɛla man fans kaman bi za bɛ man o gba nyɛ a fan o o pahila a fans maa ka so ya na Alhaji niŋ film bi a kam ma na na ʒi ŋmaa film ka o bi yuli man yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli nyɛmi ti ʒii ŋɔ maa pala ti ʒirimi ti ŋmɛ nangban kpeeni diini kalala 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 domin di nyɛla ti yɛn kahigi neegi ya bin yaha shɛɣu ya bin yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ maa ni ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ maa man ni bɛ saari shɛli kaman yɛra maa yɛra ya bɛ mi ni bɛ saari shɛli din ka bin gba yɛra ni salo maa nya man ŋuna ni zooi luɣ shɛli polo maa n ku tooi niŋ sinii hali ka yɛltɔɣa shɛli yina timsi pam kamani ti ni yɛri ti bandi maa ka irin ŋmahimbu gbuna ŋɔ ni binyɛra ŋɔ yɛltɔɣa shɛŋa mini tibisi pam ka a baŋ ni ya ka ku tooi yɛlli yina din tooi dam Dagbaŋ bahi lala nim maa zaa ti tooi n yɛri ni kamani di bi tu a gba ni shɛŋa ŋɔ man ni mi shɛm ka bɔri ni suhu bihi maa nyɛmi kaman bɛ ni tɛhiri shɛm maa ti pun nyɛli n di yɛli ba zaŋ chaŋ kaman yili yini ŋɔ pa bɛ ni yili yila maa ti paai luɣ shɛm maa din di tu ni ti di nyɛri ba shɛm maa hali ti ni sani hali man tooi yɛn n paɣi sayida ŋɔ gba a ni bo garibi pirigili yaa zagbani shɛm maa ka la liɣiri maa ka ti yɛri maa aburo maam tin yɛri ŋɔ bisi kuli zaŋ kamani let's say 75 million dollars n ŋma sinii luɣ shɛli polo RRR ma yɛni nyɛli n garila so ti yɛrimiya kaman actor bisi kuli yo kaman let's say actor eh kaman 20 million dollars Hey tɔɣ bihi n bala. N kpɛma ka ti ʒiya ka ti mini ti yili yili ŋɔ zaa piri binyɛra ŋɔ zaa ti yɛn yɛn ni bi nyɛda so ti pun taɣi n yɛli na ni to ka yɛli chaŋ yɛli na ka kuli vaai ka lala liɣiri ka ti expect maa zuɣu kaman actor o yaɣi yaɣiya ni o niŋ sinii Naawuni na ka nyɛri laɣ shɛli ti nyɛra to chaŋ yɛla. N ka da hajj hello. Hello. Masa Ibrahim. Eh, n yuli M Maliki ka n bondi na Sabon jira. Eh, Ibrahim. Eh, ma Tiri yiɣisi ma. Kulishiri. Eh. Na mala problem with him. Wula bɔ ko niŋ? About o YouTube channel maa. Uh-huh. Basit, a wumda, kpam bini maa ko a wumda. For example, for example ya, di nyɛla bɛ yɛla film palli na. Ka m mali n YouTube channel ka load li niŋ n YouTube channel maa zuɣu o bɛ ni niŋ suhupiɛlli. A ni understand ya? Understand. Ba o ni la binshɛɣu Makato daa bahila yili shɛli eh, o Wicked Game la. Eh. Ka o upload li niŋ o YouTube channel maa ka di nyɛ 18,000 views. Ŋun ku chɛ upload li niŋ o YouTube ni. O YouTube channel eh, ka Makato din maa nyɛ 45,000 views. So assume maa o 18,000 maa yaa din bee pahi Makato 45,000 maa di di zoola Makato bee di di filim o maa. Eh, o o daa upload li niŋ o channel maa zuɣu maa ka di nyɛ 18,000 ka Makato din nyɛ 45,000. So eh, paɣa o 18,000 maa din na pahi Makato 45,000 maa di di zoola Makato bee di di filim o maa. Ayi bi ti taai soli ka yɛli a ni bɔri shɛli maa n paɣiya pam di nyɛ shɛli kam di yi paagi o gba ni yɛli o noli ni din ni nyɛ shɛli eh, Alhaji bahi naagi ka Tɔri zuɣu din ku bɛni nyɛla sinii nyɛla creativity story shɛli a yɛn zaŋ maa na dini yɛn wuhi di martaba ni nyɛ shɛli story ŋɔ dini wuhiri sinii maa martaba din nyɛ shɛli ka a niŋ binshɛɣu din yɛn chɛ ka bi ti yɛn aa din yɛn chɛ ka di sɛli no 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 to di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ di nyɛla ti yɛn zaŋla baŋsim shɛŋa Din yɛn niŋda ka ti musulinsi ŋɔ ka di siɣi deeli ka ti tradition ka di siɣi deeli a ni tooi nam kaman irin ŋɔ polo maa Mecca Indian nim maa zaaha de n wuhiri binjihijihi bee n gɔŋ lala n nyɛli bɛ ku niŋ sinii shɛŋa kaman ti ni yɛri epic movie shɛŋa ŋɔ di pirigili bɛni lala binyɛra maa dii ni kan ka di puuni amaa ka di di ʒii dunia zaa so ti ni bɔri bihi maa ni bi di niŋdi shɛm nyɛla bɛ cracking bɛ brain maa the more n zaŋdi sinii shɛŋa na din bi yɛn mali lala binyɛra maa ka mali stand biɛhigu maa puuni n zaani kpɛ ŋɔ ka puhiri sokam ŋun kam gbubi radio tamali saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni bini ti ti tibili ka ti tooi explain yɛltɔɣa maa shɛm maa baasi nim ban believe la otherwise because bi believe mi ni gbuna ŋɔ ŋmahimbu ni binjihi ŋɔ n yɛn chɛ ka voice maa bi tooi darili di viɛlli la a gba bo dina n viɛlli la ŋuna to amaa kpɛ ŋɔ maa di tama ni ti nyɛla musulin nima hali ti kaya ni ti taada di bi sahi ma ti reetira ti reetirili isa gba bo ti reetira maa kari din yɛn dam ti daa diini bee a ti tradition no before ka tima so n ku yɛn zaŋ n tuhiri so ka lan yɛli piigi n yɛltɔɣa yes yes naan deei suhu ti pahi ni ti n ʒi ti bini maa paana shɛm maa kamani alahi ni yɛli shɛm maa di ku nyɛla ideas ka ti ʒini kpɛ ŋɔ kɔhiri tiri taba before kaman n wumli kpɛ gba n wumli thousand times from my own father biɛɣu kam ka o yɛri di tam a yɛn niŋ binshɛɣu kam di tam a daadiini yɛla di tam a daadiini yɛla but I hope maybe next time ti nyɛ time inshallah inshallah ti nyɛ time pam ka ka in di bi daŋ kpɛbu na maa dini n nahin ti maa ka explain pam ka explain pam din chɛ ka maa di paya ti niŋdi li kpɛri ti daa but din na ku yɛ shɛm maa n gba yɛn yɛlila guy maa yɛltɔɣa ka sign out kama o ni yɛli violence maa di tu ni o niŋ suɣulo pam ka labi di pa shɛli hali o labi gba di lan pahi ma one view o labi ti yuli n visuals maa ka yuli ma Casio ni upload shɛli maa o ni nyɛ kama I don't just pick content n zaŋ niŋ n nyɛla ŋun niŋdi yila critics ka niŋdi analysis yi yina I do something so background sound ŋɔ ka a yɛn nya Bakasio violence high violence gba n bi upload li n na ʒin upload violence previous binshɛŋa ka o yɛri maa bin daa ku pili bi bini maa n daa kpe n siɣili ni pam so yi yihina ka n niŋ creativity shɛli n pahiri ni ka upload so n tiɛha din ku bɛni n bala and secondly pahi ya so n bɔri ni sokam Ti ni di bɔri shɛm m-bala ka a yuli film ka believe in the real n-nyɛli kamani o di yɛli m ba yɛtɔɣa shɛli minister bini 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 hali ban be Facebook live yi di teei ti naan ʒi video shɛli na ka a nya kaman tiri bi lan chihiri ti ni meekiri ti movies maa shɛm ti ni bɔri shɛm m-bala ni so nya ka believe in the reality n-nyɛli but di mini bɛ ni daa nya shɛli maa ti ni bɔri ni bɛ nya shɛli maa ti bɔri ni bɛ nya ka minister kiisiri paɣa maa ti bɔri ni bɛ nya ka a bɔri maa niŋdi ŋɔ but In reality, niriba paɣaba mini niriba girlfriends ka ti usiri maa. Yeah. You don't do that. Eh, ti niŋdi binshɛɣu behind ka ku saha niŋ di ni pɔi ka a ti naan nyɛli Yeah. a nya a nya A nyɛli shɛm shɛm maa, And regarding to pen drives maa, eh, ti mini n baa niŋ ku be di saawara ni hali before ka laa niri maa call ni o bɔhi ma di yɛltɔɣa. Eh, ti ni niŋ li Di mi lee bee n-nyɛmi kaman a bini bɔri shɛm ka a zaŋ a pen drive chaŋ. Di ko n-bemi ka cassette. Every movie yina a yɛn deei di pen drive. Eh, ni yɛli That would be good. eh, ni yɛli That ma would di be chɛ good. ka a suhu saɣim. Di pa shɛli a tooi yuli ni pen drive nyɛla ŋɔ. Di pen drive maa yɛn bela di ko. Ka ti niŋ li a yi dali a ku tooi yihi film maa di ni a mi ku tooi copy binshɛɣu niŋ. Amount shɛli mini a ni yɛn dali maa it will just be equivalent to a ni yɛn da CD ka di nyɛ shɛm. Ka di third bin lan beni ti na bi pela bee ti ŋuna ti yɛn niŋdila di campaign movie kam ka a da din tooi register 3 devices konko. Okay. A yi zaŋli tu kpɛŋ ŋɔ ka di ŋmɛ ka a ŋɔ zaŋ tu different a zaŋ niŋ third bin ni di ku lan tu bɛ di nyɛla one device ti ti bɔri ni ti niŋla n prevent suhuyuli suhuyuli maa. Okay. Kamani shɛli taba a yi daa niŋli ŋun dini maa gba hali a daa yi ku dali show maa n zaŋ tu a loori ni a yi yihi kpɛ a duu di ku tooi lahi niŋ shɛli a labisi a loori maa ni. So laa laa ka Wow. so di di shɛŋa bɛni tuma n bɛ dinni. Don ŋuna ŋɔnim maa zaaha nine sa ti nyɛviya ka next week Next din week, kana ti to ti- ti n ti- di ti- fiila din yɛn chɛ ka ti to n educate niriba din yɛn chaŋ shɛm because bin bɔhiri shɛm ŋɔ ban bɔhiri maa yaɣi maa mini tin daa ʒini niriba daa lahi yɛli pen drive maa pen drive, yɛltɔɣa maa yeah. because ni CD nim maa wipe la off so din san ka yi yɛn niŋ A zaŋ yɛn daa chaŋ yɛn film shɛli bin ŋɔ maa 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 ni gba man daa niŋdi pen drives ka di ka di da pam. So Bi mi yɛn ni alahaji ni e bin bi dara ni ka yi ku ŋmali Oi! yaa mini a buri Ai! no. Alhaji. E to to ni di yɛli yɛltɔɣa shɛli yɛli bini maa bi dari maa. Bi- bi- Bi niŋdi binshɛɣu ka ti bi niŋda. CD ni maa. Annabi Yusufu Si bini maa din si ku nyɛ hali nyama ni musulinsi film N shɛli puya din ka na pahi. ka N puya ka pahi. N puya ka pahi. Din nyɛ shɛli ka inshallah na yi zaŋ ti nyɛviya paagi inshallah ka ti ti bahi n chaŋ ti n di ti yila ŋɔ daanfaani ka n chɛbisi.